السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على النبي محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. بسم الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الذي له مقاليد السماوات والأرض وله الدين واصبا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله رب الأرباب ومسبب الأسباب، ومجري السحاب وهازم الأحزاب وجعل لكل أجل كتاب. وأشهد أن لا إله إلا الله العزيز الوهاب، ابتلى المصطفين بالذنوب ليعلم أنه تواب. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أكمل الآداب، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، وعلى كل من اهتدى بهديه واقتفى أثره واستن بسنته إلى يوم المآب. أما بعد. Ngaridjibuo ze salamu nyitukufu zahanyu ikao ndo mzirao. Rimwambieni wa alaikumu salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Ngaridjibuo owapvehao ze kwezi pvao, riwambiye mbona wakana baraka na maesha mema na unono na kheri na baraka. Ngaridjibuo tsena owarambiyao ukana ngarihwandzao bo fundi hasibabu iya Mnyezi Mungu, hauwamba eshifarantsa, je t'aime grâce à Dieu, ou je t'aime en Allah, ou je t'aime grâce à Allah. Warambiyao ukana je t'aime fundi grâce à Allah subhanahu wa ta'ala, ngarimdjibuo ni pvanyu, rimwambiyeni ukana, أحبكم الله الذي أحببتوني فيه. أحبكم الله الذي أحببتوني فيه. Eka mwanadamu ngwandzo mndru ha ukweli homo ne niya ha Mungu, mndru kadjiuyeha, mndru kadjiubwandaza, mndru kadjiudziha. Lazima mndru yamwambiye yazidjuwe. Iyo kaikiri, uka sha mi nganimwandzo he ha Mungu basi apvo natsoba ko rohoni. La. La. Mtrume sallallahu alayhi wa sallama ngurambiyo harimwa e hadithi ya sahih ya ukana, من أحب, haina mndru wandzo mwananya Isilamu ha Mungu, haina mndru wandzo mwanamshe hahe ha dini ha Mungu. Kangwawena mwanamshe umwandzao ha Mnyezi Mungu, basi pvwatsina unafiki, pvwatsina ndrongoo za saya. Ngawena mndru Mwisilamu umwandzao reka mwanamme haho, ngomwandzo uka yake mwanamme haho ha Mnyezi Mungu, au ngomwandzo uka yake hama mwana haho, kudja mzaya sha ngwandzo yakaye hama mwana haho ha Mnyezi Mungu, au yake hama mbaba haho ha Mnyezi Mungu. Haina mndru ikao ngomwandzo ha Mungu, lazima iyo Mtrume hamba iyo lazima mndru azitowe ho rohoni, mndru yamwambiye, e mndru yazidjuwe, umwambiye ukana, أحبك في الله. Ngamhandzo ha Mnyezi Mungu. Iyo nde Shiarabu, أحبك في الله. Ika Shikomori, ngamhandzo ha Mnyezi Mungu. Au nisihupvendza ajili ya, au nisihupvendza ha Mwenyezi Mungu. Au Shifarantsa, yani, je t'aime en Allah, ni je t'aime grâce à Allah, ou je t'aime, ni mndru ngudjo namna djo hamba, reka Shiarabu, reka Shingereza, reka Shindzuwani, reka Shimwali, reka Shingazidja, reka Shimaore, reka Shibushi, yaani reka haini namna, haini langue, muhimu wambiyo ka ngamhandzo ha Mnyezi Mungu. Muhimu ndiyo lazima ike iyo ha Mnyezi Mungu itrilwa. Halafu ola mndru udjo mwambiya uka ngomwandzo ha Mnyezi Mungu, pvahe ngandzao ya répondre. Yo nde mana mtrume amba ukana ngandzo mwambiye. Pvahe mndru waye ya répondre, yambe hindrini, أحبك الله. Eka mwanamme ngodjotriya ekafu fataha, أحبك الله. Eka mwanamshe ngodjotriya kasiri, أحبك الله. Ngodjotriya yeke ekafu kasiri, أحبك. Hauka mwanamshe nde yahwambiya, ngodjo mwambiya, أحبك الله الذي أحببتني فيه. Au mwanamme, أحبك الله الذي أحببتني فيه. Yapvo mwanamshe ngodjotriya kasiri yete, أحبك الله الذي أحببتني فيه. Hayizo ngodjo mwambiya, eka ngomwambiyo ye langue yahaho, au Shifarantsa, ngodjo mwambiya Shifarantsa, umdjibu muhimu, ye traduction djo mwambiya ukana, Mnyezi Mungu nahwandze pvaho, djenam, eyatsongeza unandzao. Yaani, yapvo le kalima ndilo. Yaani, Allah, il t'aime, and je demande Allah pour t'aimer, parce que à cause de lui que tu m'aimes, and tu m'aimes, comment on va dire, c'est ça, je sais pas, je sais en français, tu m'aimes, yaani. Ngodjo mwambiya ukana, Mnyezi Mungu nahwandze, eyatsongeza unandzao. Yaani, même en français, Allah, il veut, yaani, Allah, il t'aime, parce que à cause de lui, tu m'aimes. Ehe, Mnyezi Mungu nahwandze, haukaya yende yatsongeza unandzao. Yapvo eka wambiye mwananyaho pvahe makalima yao, yapvo mndru garde o unanya uwo, mndru agarde o unanya uwo, hata entsu ya kiyama, wandru wabaliya o unanya uwo, haukaya pvo entsu ya kiyama kuna umdiwaza, wala kana uhudiwaza. Mndru nakene ndrongo zindji entsu ya kiyama hata, mndru nahafilihe hata, sha haini mwanadamu yahwambiye ukana nguhwandzo ha Mnyezi Mungu, yasubuti yazamba, pvaho wewe wazidjuwa, wamwambiye uka Mungu nahwandze pvaho, eyatsongeza unandzao, sababu ndaye yasa yazidjuwa, wamdjulizazo, basi yapvo entsu ya kiyama, iyo mndru nake occupé, iyo napvwake sirati, napvwake balance, napvwake, yaani, upvimi wa livre, sha emndru uwo kuna humdiwaza. Emndru uwo entsu ya kiyama, beshwa duniani humdiwaza, beshwa duniani uhafilika na ndrongo zahaho, beshwa duniani uhafilika neze hazi zaho, beshwa uhafilika na ndrongo zindji, sha entsu ya kiyama, lazima umweshelee. Lazima yentsu ya kiyama umwesheleye, uka ngapvina mwanamshe wahangu yaparo nambiye uka ngunandzo ha Mnyezi Mungu. Usiku wa leo, undo usiku owandru wakahandzana ha Mnyezi Mungu, wadjoka ulipvwa zema, hau ngamina mwanamme hangu yaparo nambiya duniani uka ngunandzo ha Mnyezi Mungu. Hayizo, pvangu tsimdjibu, tsimwambiye ukana, Mnyezi Mungu namwandze, hasibabu ukaya nde yatsongeza unandzo, apvo lazima umweshelee. Hau, ngamina mdzadze hangu duniani, kadjanizaya, wala ndjala mdji mdzima mina, she mdzadze uwo, hanambiya uka ye unandza ha Mnyezi Mungu, ye roho yahe, ye udjibiwa nami, ye unandza ha Mnyezi Mungu, yapvo lazima umweshelee. Ye mdzadze uwo, haparo nambiyazo, apvo lazima umweshelee. Ah, ye mdzadze uwo ngenda hu. Apvo basi, apvo lazima ngodjo mwona. Lazima hata udjo ufikiri, ye mdzadze uwo ngenda hu pvapvaha. Lazima ngodjo mdjuwa. Reka nge harimwa kheri, udjibiwa we naye. Eka nge harimwa tabu, uone namna, eba ngaridjoka ufanyadje. Ido ntsu ya kiyama, uka owandru wakahandzana ha Mnyezi Mungu, wawo Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawandali adje yawatriye hontsini mwe she ivuli shahe arshi yahahe, eyazamba Mtrume Muhammadun sallallahu alayhi wa sallama, Mtrume nde yarambiya ukana, no wandru wakahandzana ha Mnyezi Mungu, ngwadjo uka hontsini mwe she ivuli shahe arshi ya Mnyezi Mungu. Tsi basi, yentsu ya kiyama, ngwadjo udjulana pvo bangoni kiyama, watsudjamba, ye duniya ilo pvo bangoni kiyama, emndru ngudjoka wadjuwadje, mndru ngudjo wadjuwa, normal ngudjo wadjuwa. Ye duniya iyo piya, ye ma Africain, ma Chinois, ye tsidjidje Europa, Wahindi piya, walo yapvo bofu, emndru ngudjoka warambuwadje. Mtrume sallallahu alayhi wa sallam harinika alama ya uka mndru ngudjo waona, haraka ya wadjuwe, owandru waka uhwandza ha Mnyezi Mungu, pvaho waka uhwandza ha Mnyezi Mungu, mwakahandzana ha Mnyezi Mungu, ngwadjo udjulana haraka, au kaindrini Mtrume hamba, يوضع لهم تاج. Ngwadjo ukaziwa tadji. ngwadjo ukaziwa mba hindru yambwao taji, nda inu, yani hama hero, ngwakazao mba hindru pvo dju, ani mba hindru tsa ila hama mdayi, ngwakazao mdayi, yamba hindru idekorewao pvo dju, hama mba hindru idekorewao, hama uno ki mfaume, hama mndru mfaume, au nde ila rukwamba tsidjidje ila nde taji, mndru akokazwa pvo dju, he. Basi ngwadjo ukaziwa taji pvo dju, ido walia. Halafu apvo ni mndru asangura mbuo, ola kazwa taji, ola ndo pvi ola. Yetso andzihwa fulani, fulani, haka mahala fulani, halafu ola izuniha. Ola tsola, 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 ola ndola la, yaka unandza ha Mwenyezi Mungu, tsola, tsola. Assalamu alaikum. He, ola ndola yaka unandza ha Mwenyezi Mungu, ola ndola naka umwandza ha Mwenyezi Mungu. He, la bodeke luka, ola ndola naka umwandza ha Mwenyezi Mungu. Tsole, tsole, tsole. Iyo nde namna iyo. Ayizo, namna Mtrume Muhammadin swallallahu alaihi wasallam yadjoka uridjuwa, uka undo umati wahahe ngudjo ridjuwa ho udhu. Mtrume ngudjo ridjuwa ho udhu. Ze plasi mndru yado tawaza, yapvo ndo mahala Mtrume yadjoka uridjuwa, hauka hauzisa ukana, e ngodjo djuwadje umati wahaho, e ngodjo djuwadje owandru wahaho, pvahe hamba ukana ngudjo wadjuwa ho udhu, hauka ze plasi za utawaza, ngapvwadjo huniha, she hitswa pvo waka upvahe madji, ngapvwadjo huniha, she hitswa shaho ngashidjo huniha, yani, apvo she hitswa ngashi hunihao, baanda apvo tsena, omhono waka utawaza, omhono ula ngaudjo huniha, baanda apvo emindu waka utawaza, emindu ila ngedjo huniha, ngiyo na mendji, apvo bango nikemo sango djungo tsona, ezitswa za uniha udjoka wala ndo ummati Muhammadin swallallahu alaihi wasallam, hauka waka utawaza, ye mihono yuniha, wala ndo ummati Muhammadin swallallahu alaihi wasallam, waka udo swali, ye mindu yuni, apvo ye mndru yatsuka utawaza, yatsuka uswali, abasi, apvo kana udjulwa, katsa, kana utulwa harimwa e liste. Ye mndru yatsuka utawaza, hauka kadjaka uswali, kadjaka utawaza, yapvo ye ni mndru yatsuka utawaza, apvo katsi harimwa ila liste, apvo, kana huniha, apvo ngutsudjuwa mba, wandru uniha, na mi ndje uniha, hauka kudjaka utawaza, kudjaka uswali, apvo kudjaka kuna huniha, apvo kuna kaudjulwa, ngotso hima, mado wandru basi, ayizo sha wala waka handzana ha Mwenyezi Mungu, wao, entsu ya kiyama, owandru wao, ngwadjo ukaziwa taji, watsibahi, wende watsanganyiwa pvwadzima, ne mitrume, ne ze nabii, iyo utukufu wa hadju, wo utukufu wa hadju, wo Mtrume swallallahu alaihi wasallam hamba indrini, hamba ukana, yani Mtrume swallallahu alaihi wasallam nde yahamba ukana, ngapvo wanadamu ikao entsu ya kiyama, yani يغبطهم الأنبياء, Mtrume nde yahamba يغبطهم الأنبياء, ngwadjo nda wabihanyiwa pvwadzima ne mitrume, wende watsanganyiwa, ليسوا بأنبياء ولا شهداء, wo tsi mitrume, wo tsi manabii, kwadjani kwa utrume, wo tsi mitrume, ndo kwadjo ushanganya, ngwadjo amba, ayi, e wala wandru hindrini wala. Wenda watsanganyiwa, wabihanyiwa, walo pvwadzima ne mitrume, ne ze nabii, na wala tsi mitrume, wo tsi manabii, e wala wandru hindri, ngwadjo ambilwa hindrini, mtrume hindrini, هم المتحابون في الله. Ndo wandru waka handzana ha Mwenyezi Mungu. Allah. يا سلام. هم المتحابون في الله. Ya Allah. Ndo wandru waka handzana ha Mwenyezi Mungu basi. لا إله إلا الله. ليسوا من بلاد واحد. Kwadjala mdji mdzima ike ngwandzanao ka wala mdji. No, no, no. Be sha wala mdji mdzima sha izo kazidja wahashifilisha, uka pvanu rila mdji mdzima na randzane ha Mungu. No, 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 no. Wala kazidja wafilisha, uka ri wala kabila, kwadjala kabila, wala ndrini. No, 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 no. Yani hata même pas, wendji ukodja kudjulana, hata kati, sha watso djibu, yani. Mwana mndru atso djibu eroho ka mi utso handza ha Mwenyezi Mungu basi. Basi. Mi tso djibu nawe ha Mungu. Basi, basi. Ndo kodiyo basi. Ya Allah. Mi tso djibu nawe ha Mungu, mi uhandza ha Mungu. Basi, mba ndo kodiyo. Ndiyo basi. Allah, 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 Allah. Yani, wende wani kweshe wa isho mbangoni kiyama, watsanganywa ne mitrume, watsanganywa. Yani, iyo nde faida, ayizo bo watukufu, ngaridjo handisa e darasa apvasa yinu, ngamwandzo niredjeze pvangu, nimwambiyeni pvanyu ukana أحبكم في الله. فوالذي برأ، nganimlapviyoni, فوالذي فلق الحب والنوى، فوالذي نفسي بيده، nganimlapviyoni ha Mwenyezi Mungu ikao eroho yahangu ngiyo ho mihononi hahe, yende ulona eroho yahangu, yende uyendeso, nganimlapviyoni ukana إني أحبكم في الله, nganimwandzoni ha Mwenyezi Mungu, إني أحبكم في الله, nganimwandzoni ha Mwenyezi Mungu. Wallahi, je vous aime grâce à Allah. Je vous aime grâce à Allah. Nganimwandzoni ha Mwenyezi Mungu ikao nde yamtriyani e mahaba ya udjibiwa ne dini yahahe, yamtriyani e mahaba ya udjibiwa ne ze darasa, ya udjibiwa ne mirongo ya Mwenyezi Mungu, ikao Mwenyezi Mungu amtriyani mahaba mwandze dini yahahe, amtriyani mahaba ya udjibiwa ne mirongo yahahe, amtriyani mahaba ya udjibiwa ne ze hadithi za Mtrume swallallahu alayhi wa sallam. Ayizo tsika utsaha nitrendeze iyo, nimwambiyeni pvanyu, ikao ngamrepete makalima yao, nganiwono watukufu hanyu, ikao nyi unambiya no wako uzamba na nyi mzamba ukana ngarihwandzao ha Mwenyezi Mungu, niwambiye pvao ukana أحبكم الله الذي أحببتنا فيه, Mnyezi Mungu namwandzeni pvanyu, eyatsongeza mnandzao hasibabu ndaye, na uomba Mnyezi Mungu yaridjaaliye rikaye harimwa owadjoka uninkiwa esheo no utukufu ye ntsihu ya kiyama, wadjoka enda watsanganyiwa wo ne mitrume hasibabu wakahandzana ha Mnyezi Mungu, wadjoka henda wende wandjiye hontsini mwe shivuli shahe arshi ya Mnyezi Mungu. Mnyezi Mungu narininke eza kheri, Mnyezi Mungu yarininke eza baraka. Bo watukufu, ngaridjo undjiya apvasa yinu oharimwa edarasa yahatru, ngaridjo undjiya oharimwa ye épisode yahatru. Raha redjandisa, avant de commencer le thème, parce qu'on attend 2 minutes, 3 minutes comme ça, ili wandru wa connecte pia. Raha redjandjiya oharimwa edarasa yinu, ngaridjo undjiya apvasa yinu, ngaridjo umweshelezizani mna ndrongoo ikao ye Fatiha, inshallah taala, ngaridjo itowa mwisizoni, e Fatiha ya haja yahatru sontsi pia, ngaridjo hitowa ho mwisizoni, inshallah taala, na rihentsi ye Fatiha, ridje ritowe ho mwisizoni sontsi pia. Aizo narandise edarasa, ngamdjo do risamihi eka ngapvo wakati tsi répéter mbapvi e makalima ne zindrongoo, haukana iyo sunna ya Mtrume sallallahu alayhi wa sallama hado répéter wakati ngena makalima yakautsaha yandjiye mo zitswani, ngena ndrongoo yakaudo répéter Mtrume alayhi salatu wa sallam. Iyo sunna ya Mtrume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mratsi djo sha nga uka wafu wakati, ngapvo wakati pvoko mi tsi répéter, sha ngapvo wakati pvoko yo uni forcer, ngapvo wakati pvoko ize ndrongoo zo unuka wajibu ohangu dju nizi répéter, ili ze ndrongoo zidjo undjiya ndro, hauka ze ndrongoo ikatsono, ka ze ndrongoo ngizo muhimu, mi wandza nizi répéter, mratsi djo shangaya, mdru hausi uka fundi wakati ngo répéter, oui, iyo sunna ya Mtrume, na rambilwa ridunge ze sunna za Mtrume sallallahu alayhi wa sallama, wakati Mtrume ye hamba ze ndrongoo yeka répéter, ngapvo kalima pvoko ye lazima li répéter, ye uli répéter, wakati Mtrume hamba indrini, ألا أدلكم، Mtrume sallama ngwambiye masahaba ka, ألا أدلكم، entsi mdjulizeni, على ما يمحو الله به الخطايا، entsi mwambiyeni ze ndrongoo ikao mwanadamu yezifanya, zo utsongeza e mwanadamu uwo hasamihiwa e madhambi yahahe, ويرفع الدرجات، e mwanadamu uwo haheziziwa ze daraja na utukufu ho usoni mwa Mnyezi Mungu, ويحط الخطايا، e mndru uwo hasamihilwe madhambi yahahe. Entsi mwambiyeni, e masahaba wa Mtrume wambiya Mtrume sallallahu alayhi wa sallam ka بلى يا رسول الله، rambiye bo Mtrume, enda zipvi? Mtrume hawambiya ukana كثرة الخطى إلى المساجد، de ka mndru ngudo rumiya ngao zindji hwenda ho msihirini. Yaani, de ze pas, quand tu utilises beaucoup de pas, eka ngo rumiyo ze ngao. Mtrume ngwelezo harumwa hadithi ndro hadjamba, كانت إحدى خطواته، yaani ye pas ye ndzima, eka udjusa ngao mundru, usidjuse pas ya mwando, hudjusa. Basi Mnyezi Mungu ngusamihi madhambi. E ya pvili wedjusa, nguhezo daraja. Waza ze pas zahaho bo mndru wazirumiya hwenda waswali. Tsoni waziza, au ze pas zahaho wazirumiya wakenda waishile mawaidha. Hudjiroha, wandru waishile muhadhara, waishile ndrongoo za Mungu. Yapvo haina ngao udjo hitowa, haina hatuwa waitowa, ngosamihilwe madhambi. Hudjusa yasa tsena, uheziwa daraja. Waza uone, e urumiya ngao nga, e urumiya pas nga, e yao madhambi mangapvi wasamihilwa, heze hatuwa zila wazitowa. E yao madhambi mangapvi Mungu yaupvanguliya. E izo adjiri ngapvi, e uwo utukufu ndi Mungu yahuheza daraja, heze ngao zila. Ngono hau, e izo ndeze hatuwa, ndeze pas, uko uzidjusa zila. Pvala haina pas wedjusa, madhambi upvanguliwa. Hudjusa sa tsena, uhezwa daraja. Hwende tsena, upvangulwa madhambi. Izo piya ngono utukufu wa manduwo, subhanallah al-azim. Ngono mengoni mweze rahma, mweze baraka, mweze neema izo. Yo ndi mana pvoko ngapvo masahaba, wado tsunguwa, wenda weswali msihiri wa hule mbapvi. Sababu ili ze pas zike zindji. Wakati wa utsunguwa ka mwendo msihiri ule, e lansiri. Ah, oui, ele mahariba mdjenda ule, msihiri ule. Yaani, ngo contrôler ze pas, uka eze pas tsirumiyanga. Subhanallah. Yapvo bo fundi, e yapasha gari, e yapvo ze pas kazitsuwaziwa, la, ngaziwaziwao. Konde mpine, mpine nge ruleo. Allah, yo pas toujours, oui. Yapvo mpine nge ruleo, angalia, ye mpine wapasha le gari wenda msihirini tsena. Utsudjo fikiri uka pvo mpaka wende he mindru, la. Apvo keri nende he mindru ndo waza ze ngao, la, apvo hata gari, hata gari, yo, izo pas toujours, izo hatuwa, le gari wapashiya, hata le gari lila, ila hatuwa toujours. Ko eze mpine ngaziruleo, yapvo haini se mpine ya rule, pa, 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 angalia, angalia, wone, ye mpine ya hele gari. Ye mpine yahe le gari irule nkadonga, tswangalia. Ye pa irule, rrrr, usamilwa madhambi irule, uhezwa daraja. Hata ze mpine, yapvo iruleo. Ngeko ngeruleo, zila hatuwa tsena, zila pa. Toujours ze mpine pvo zendao. Subhanallahil azim. Angalia utukufu wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Haizo Mtrume sallallahu alayhi wa sallam hambia tsena ukana, وانتظار الصلاة بعد الصلاة. Mengoni mwa ze ndrongoo zikutsongeza mndru hasamihilwa e madhambi yahahe, haheziwa daraja oha Mungu, ndeka mndru hashindi hakantsi wakati halindi swala. Mathalani, pvo maharibi kutswenda ho msihirini, kutswenda hazini. Ushindi pvo maharibi pvala ukantsi, ukauvumbwa Mungu, ukaishila darasa, hata hodjuha pvala, huswali la ensha. Allah, ya salam. Yaani, mndru pvoko hakantsi, mathalani swala, kuna kaenda hazini, kutsina hazi. Exemple, pvo maharibi, ukantsi apvaha, maharibi pvanu ngoshilo darasa. Ushile darasa hata yihisa, udjuwa wende uswali la ensha. Awi. Yaani, na pvanu ela ensha wakati yo udjuwa i retard, ela ensha, e sunna ya Mtrume sallama, wakaufanya ela ensha ikaudo retard, ngapvo wakati pvoko Mtrume salla sallama, waswali ela ensha saa 6 za masihu. Minuit iho. Wa minuit, Mtrume sallama waswali ela ensha. Haizo ela ensha, mengoni mwe sunna hela ensha, yo uka en retard mbapvi, iyo mengoni mwe ze sunna. Haizo, iyo mengoni mwe ze sunna, ngapvo wakati pvoko Mtrume sallama akautowa darasa, ye akautowa darasa ho msihirini hata minuit, nge waswali ela ensha, hakaurenga wakati mwindji maharibi hata pvo la ensha, ili waelewe ze ndrongoo, nge waswali ela ensha. Haizo, ho mndru tsoshinda yakentsi, yalinde swala, ukantsi, ngoishilo darasa, ngoishilo mirongamu, au ukantsi, ngodjano dua za uradi, au ngosomo Qur'ani, hata, na pvala usa uswali, ulafu ukantsi, ngoishilo ndrongoo za dini, au ngovumbwa Mungu, hata, swala yasa tsena idja, nge huswali. Basi iyo, Mtrume hamba, iyo mengoni mwe ze ndrongoo zikutsongeza tsena mndru hapvanguliwa e madhambi yahahe, mndru haheziwa daraja ho usoni mwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada yapvo bo watukufu, e ya raru Mtrume sallallahu alayhi wa sallama hamba ukana, وإسباغ الوضوء في المكاره. وإسباغ الوضوء في المكاره. Ndeka mwanadamu ngudo endjeza mbapvi wakati yatawazao. Eka badala uka oudhu urudie pvanu, harimwa mhono pvandjau, halafu ngwendjezo mbapvi, uheza mbapvi oudhu hunu, mbapvi titi pvanu. Hau mathalani oudhu, wewe huzoea uka eka ngopvaho she hitswa, otsopva mbapvi titi pvanu. Halafu hudja udwendjeza upvaha she hitswa kamili, isbagh. Hawo mndru, hudjuwa ka e farudhi, yaho mndru, mndru uziya harimwa mna nkolinko, e madji uruzuili harimwa mna nkolinko mtiti wola, halafu hudja hwendjeza. Yaani hudja ngohezo mbapvi pvo ntsuli dju, ye madji ngaheo mbapvi tata pvo ntsuli dju, ili ye ntsuli ilowe, ile ntswaki ya maidje iunihe. Haizo yambwa isbagh, yaani ngwendje wo udhu, ngwendjezo mbapvi titi place pvandja. Badala ya pvanu, compte pvanu, c'est fard obligatoire. Mais tu ajoutes jusqu'à ici, ngwendjezo mbapvi tata pvanu. Halafu yambwa isbagh. Halafu ngwendjezo ye madji yaheya mbapvi titi hunu, au ho minduni yaheya mbapvi pvo dju, في المكاره. O wakati utabiha, yaani exemple wakati wa baridi. Wakati uonao baridi, ngonao, wakati walio baridi, halafu husubiria ne baridi ila, husubiria ne baridi ila, ili ye madji ya, wani udjuha baridi pvo subuhi pvala, pvo alfajiri pvala, we masu yala ngapvo baridi, halafu husubiria ne madji yala, ngotawazo kudja fanya haraka mbio mbio she madji yala, yaheya hata uheza hunu, yaani uya huza hata she hitswa, ola disia pia, awo mindru uheza mbapvi titi, basi izo mengoni mwe ze ndrongoo ikao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ye usamihi eziumbe zahahe, iyo mengoni mwe ze ndrongoo ikao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ye usamihi eziumbe zahahe, ye uwaheza daraja, ye uwaninka utukufu, iyo mengoni mwe ze neema. Haizo Mtrume sallama hakautimizia hadithi, Mtrume harépété trois fois hamba, فذلكم الرباط. فذلكم الرباط. فذلكم الرباط. Ngoshe Mtrume haredjeza. Haizo, baada yapvo Mtrume hakandza yaani, yatiye nvu zila ndrongoo. Mtrume hakandza ambie wandru ka izo nde ze ndrongoo zabidi mndru azizingare. Na mzizingare ze ndrongoo izo. Na mzizingare. Mtrume kadjamba nkado ndzima sha Mtrume harépété, haidouble, Mtrume hamba, فذلكم الرباط. فذلكم الرباط، فذلكم الرباط. Una hadisi yao. Halafu mengoni mwa izo tsena Mtrume swalla salam, tsikana nimnike exemple, shile kamono répété, répété, mndru atsudjo shanga bofu. Ngapvo wakati ngo répété, iyo nde sunna Mtrume salam. Iyo nde sunna Mtrume. Wakati ikao uno ze ndrongoo ngizo muhimu, ngwandzo zindjiha kumo zifubani, wakati uzirépéta, répéta, répéta. Na pvo mimi ntsina ifasaha ya Mtrume. Kapvatsi mndru yapvo djoka usubutu ambe ngamina ifasaha Mtrume. Wala ngamina 1% yahe fasaha Mtrume. Ntsina hata 1%. E 1% yo yindji, ntsina hata 0,0%. Mimi ntsina hata 0,0% yahe faswaha ya mtrume. Hauka wende yanikwe faswaha ya hweleza wandru wakahelewa. Na apvo haka urépéter. Yapvo ngofikiri mtrume haka uzifanya bure, yaka urépéter, yaridi ya répéter, yaridi ya répéter. Ngudjuwa izo yakofanya mana répéter. Tsi bahi nyinyi, kamna kamba bofu, ngarelewao, tsi mpaka urépéter. Kamtsina ye akili, wala kamtsina le fahamu hata 1% yahe maswahaba wa mtrume. Kamtsina le fahamu, wala kamna ka usubuti mnambiyo ka nyinyi nganyina akili, au fahamu djema la hwelewa haraka, haraha ne maswahaba wa mtrume. Ne maswahaba mtrume, wawo tso isha surwa, indja ho itswani kado ndzima. Wo tsi mpaka wadobuwa wangalie. Abdullah bin Mas'ud, watso isha mtrume hasomo Suratu Al-An'am, iyo juzo ya kamili. Suratu Al-An'am. Mtrume hasomo Suratu Al-An'am, juzo ya kamili. Hatso isoma kado ndzima. Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, hambiya mtrume uka, bo mtru, daza unishile ba ngamwisomo. Hatso ambiya mtrume ka daza unishile, wo hashindi ordinateur. Wo hashindi ordinateur, hashindi ordinateur. Yakedja kana wakati udo enregistrer, do aho soma isa indjia, hambiya mtrume kantsi bo mtrume, bamba mwisomo ushi. Haizo, e maswahaba wandru wakana fahamu la nvuu, wakana mémoire ya nvuu. No mtrume haka udo wa répéter ya tsena, wakati ado répéter, wakati, apvo mtrume haka udjuwa ka pvanu ngapvo ndrongoo, e maana, eka uono zo ndrongoo ngizo muhimu, mdru udjo urépéter, uzirépéter, uzirépéter, pvo waono ka ngizo muhimu, be sha pvala ngwaelewao, sha mtrume sallam haka urumia e suna iyo. Mengoni mwa izo ndo wakati mtrume sallallahu alaihi wasallam yauzisiwa ka e muislamu, ye udjo hafanya madhambi fulani, hamba naam. E muislamu udjo hafanya madhambi fulani, naam. E muislamu udjo hafanya madhambi fulani, naam. Mtrume haka kantsi, hauzisiwa, e muislamu ye udjuwa hano mvinyo, hamba mkinishiha, handja shonga hata shetwani mzaina hano mvinyo, hatubia astaghfirullah rantse mvinyo iyo. Au mkinisha hafanya zina, au mkinisha enda handja shetwani hata hafanya zina hatubia. Mkinishiha handja shetwani hafanya hibi hata mshetwani hamdjia hata astaghfiru. Mkinishiha handja shetwani havuru bange astaghfiru. Mkinishiha handja shetwani hafanya pia. Sha hauzisiwa, e muislamu ye udjuwa hamba ndrabo. Wakana mutakaa. Mtrume haka hakantsi, harenge le dingo hamiza ho dingoni. Wakana mutakaa. Mtrume hadjibu ndzima ndzima, hado djibu ndzima ndzima, hatso djibu ndzima. La, yo keke, yo ukiri, mndru afanya, yo ukiri dja. Sha hauzisiwa le suala lini, e muislamu ye udjuwa hamba ndrabo. Mtrume haka hakantsi, harenge le dingo, hakaza le dingo, pvo hamia, hauzisiwa, basi yapvo yauzisiwa ilo, mtrume kadja djibu kado ndzima, mtrume kadja répondre kado ndzima, sha mtrume hadjuha, tsena hadjuha, hamba, ala, la, mtrume hamba la, muislamu ye kadja amba ndrabo. Tsi basi, harépéter, ala wa qawlu zur, ala wa qawlu zur, ala wa qawlu, hairépéter kado ndrabo, ala wa qawlu zur, ala wa qawlu zur, ala wa qawlu zur. Haka urépéter ka muislamu atsambe ndrabo, muislamu atsuda amba ndrabo, muislamu atsuda amba ndrabo, muislamu atsuda amba ndrabo, mtrume hairépéter. Hadjo djo ambe kado ndzima, pvo kwandru elewa. Mtrume hatsudjo amba ala wa qawlu zur, zise, ukawa muislamu atsambe ndrabo, itsodjo hisa. Hatsudjo wala wa shahadatu zur, muislamu atsitowe ushahidi wa ndrabo. Muislamu atsitowe ushahidi wa ndrabo, mtrume hatsudjo ambe kado ndzima, uka ala wa shahadatu zur, muislamu yatsitowe ushahidi wa ndrabo. Au ala wa qawlu zur, mndru atsambe ndrabo, hatsudjo ambe kado ndzima, pvo kwa wenyi mrelewa, sha mtrume harépéter, mtrume tsena hadjuha, haka hamia hadjuha, harépéter, ala wa qawlu zur, ala wa qawlu zur, ala wa qawlu zur. Ushadis, ala wa shahadatu zur, ala wa shahadatu zur, mtrume harépéter. Haizo, iyo ngiyo na maana bo watukufu ndrongoo hama ndizo, yapvo rika handza rimweshelezi zeni, esheleye bo watukufu. Apvasa inu ngaridjo ndjia oharimwa e darasa yahatru ikao usiku wa leo ngaridjo uona omwiso wa Namrudha ne zidjo kauhundra Namrudha, ne zidjo kauhundra Namrudha, e Namrudha woyi ngudjo kauhundrwa ni ndrongoo hindrini, Namrudha, omwiso wahahe yadjo kaufa, ngaridjo uona tsena eza husu Mtrume Ibrahima alayhi salam, ne namna Mtrume Ibrahima yadjo kaufa, ne namna Mtrume Ibrahima yadjo kaufa, ngaridjo uona eza Sara, ngaridjo uona eza Hajara, zasa tsena omahala raziya djana ratsuwahi razitimizi, ngaridjo uona eza Zainab, ngapvasina ndrongoo zindji ridjo uziona usiku wa leo unu, na rindjiye direct randise e darasa bo watukufu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على النبي محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله ربي لا أريد سواه، هل في الوجود حقيقة إلا هو؟ الطير سبحه والوحش مجده والموج كبره والحوت ناجاه والنمل تحت الصم الصخور قدسه والنحل يهتف حمدا في خلاياه والناس يعصونه جهرا فيسترهم والعبد ينسى وربي ليس ينساه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أجمعين. أما بعد، ngarihimidiyao Mnyezi Mungu yariumba na utsaha ze rehma za Mnyezi Mungu zendelee eka iri wahe ziumbe Mtrume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, mtrume ikao eka utsomwishiliya yapvo ze habari zisa. Mtrume ikao eka hutsomwishiliya yapvo ze habari zisa. Ngapvo usiku Mtrume sallallahu alayhi wa sallam, oya, hadwenda harumwa ye Alkaaba, yende yakantsi ngusomo. Basi tsihale ikao pvo masihu, tsihale Abu Jahali hadja nge bavuni pvala habwandaya ngudjo yaishiye mbapvi pvo Mtrume yasomao. Na wola nde adui wa Mtrume Abu Jahali, sha ye ngudjo ka ula mtrume wa kweli, ngudjo ka mtrume izo yambao izo za kweli, sha ndo tsoka udjewiri na utakabarifu, ya ukana ngutsona kawo yi mwana yatima, na yeye ye shefu, ye mndru wa babako, hotsodja doka la ntsi za mna motro amandola, hotsodja yadunge zawo na ukayende mtrume, sha Abu Jahali kadjanikwa utrume, zo ndrongoo izo zitsongeza hatakabari, haro amini Mnyezi Mungu, handiso tabisha mtrume, ya udhi mtrume. Sha ye ngudjuo ka mtrume izo yamba izo za kweli. Abu Jahali hazamba uka, usiku Suraka yamwambia Abu Jahali uka, tsiwono ndrongoo na Muhammadi wola, hakika ze ndrongoo naziwona mndru nguono ka wola mtrume wa kweli bo Abal Hakam. Abu Jahali adwambwa Abal Hakam. Yaani mndru yakana hikma. Sha mtrume nde amba we mdjinga ndrondrondro, randzi hara amini Mungu, hapotezo wandru. Haizo, ola Suraka mwambio ka, tsiwono ndrongoo na Muhammadi wola mndru nguhisu ka kweli ama wola mtrume wa kweli. Zo ndrongoo naziwona, ze miracle naziwona. Pvahe Abu Jahali amba, ويحك يا سراقة. Amba ye kuhide bo Suraka. Pvanu ula tseka seti kutsi mwema. Amba, اليوم عرفت. Amba, e pvanu leo ndapvo waka udjuo ka pvala wola ngwambo kweli, zila yambao zila za kweli. Amba, e pvanu leo ndapvo waka udjuo ka pvala Muhammadi wola izo yambao zila za kweli. E pvanu leo ndapvo waka udjuo ka pva izo kweli wola mtrume. Pvanu we kutsi mwema bo Suraka, urede. E pvanu leo ndapvo waka uzidjuo. Abu Jahali amba, izo mzidjuo randzi hale. Abu Jahali amba, izo mzidjuo. Amba, izo mzidjuo ka pvanu wola mtrume. Mzidjuo. Izo mzidjuo ka pvanu izo yambao zila kweli, mzidjuo ndo. Hayi, e mana ngutso amini ndi, pvakutawa. Emi mndru na roho harimwa kabila nkuu, na roho harimwa fami nkuu. Ndje ndo kantsi za motro wa madola yatima, ndo mwishiliya. Tsuna kapvo tsende tsidjipvwashe, tsuna kapvo tsidjisisi ntsini za daraja. Hayi, kusa izo, yaani, unu udjewiri. Unu udjewiri. Yaani, unu kiburi, uka mathalani kadjala ho mdjini, yapvo na ntsi mwandze. Madama kadjala ho mdjini, yapvo ntsi mwandze. Awe kala ho mdjini, sha kadjalo harimwa e fami yahatru, yapvo ntsi mwandze. Awe madama ye kadjafanya mashuhuli, ha madami ye tsi notable, ha madami, yapvo nani myenge. Yalala, yapvo madama ye kadjafanya mashuhuli, mahuwa madami, yapvo nani, yapvo ntsi mwishiliye. La, yapvo madama ye kadjasoma, ye ntsi nasome, yapvo ntsi mwandze. Yapvo madama lo, yaani, inu ndrongoo ya udjewiri, na kiburi, na husuda, na ujalu, basi. Haizo Abu Jahali ye nguzidjuo ndro, uka mtrume ngwambo kweli, ye nguzidjuo ndro, sha katsondza amini. Basi, ngapvo siku Mtrume sallallahu alaihi wasallam, hende harimwa ye Alkaaba ngusomo. Basi pvo yasomao ye Kur'ani, Abu Jahali hadja. Mtrume katsuzidjuwa. Mtrume katsudjuwa ka Abu Jahali nge pvala. Na mwishiya ndro za pvala. Mtrume ye katsudjuwa uka pvala Abu Jahali ye nge pvala hata. Ye mtrume yenda kantsi ngusomo ye Kur'ani. Abu Jahali hadja mahala bavuni pvala nyumba ilo karibu pvala, waka nyumba karibu yapvo, hadja hakantsi pvala harimwa nyumba ila, ili yado ishiya pvo mtrume yasomao. E nguono, eka mndru atsoisha shekhe fulani ngusomo, enamna mndru ako udjibiwe roho, fatuze, eka wisomo, nde yerewayo, e yapvo ngofikiridje. ما أجمل قرآنا يقرأه محمد. Ye nguono dje ladha eka mtrume nde usomo waye. Yaani, tsonambiya hadisi wishi. Eka utsoisha mndru fulani, uka shekhe fulani ye usoma Maka mudjibiwa, shekhe fulani Misri, Egypte ye usoma mudjibiwa, shekhe fulani wa, tsonambiye wewe. Wa namna pvoko eka wishiya uka Shekhe Abdul Basit hadja ngusomo, namna kodjiba na ishile Abdul Basit pvasoma, au Sudaisi ngusomo, au Hudhaifi ngusomo, au Shekhe Ajami ngusomo, au Shekhe Mahmud al-Khusari ngusomo, au Shekhe Minshawi. Yaani, eka utsoisha mndru, au mndru fundi fulani, mi umundze, yaani, umndru fundi basi. Mndru fundi fulani, mi udjibiwa naye, eka ngusomo, Shekhe Saida, we udjibiwa. Yaani, fatuze. Eka e wisomo mtrume, ye ngofikira pvodje. Ye ngofikira pvodje, eka e wisomo mtrume. E yanikwa swauti. Yanikiwa ladha ya usoma Kur'ani. Yanikiwa raha ya usoma Kur'ani. Ana, nambiye bo mwanama, tsonambiya. Eka mndru amadami tsisomo aya, wewe hudjibiwa, hushangaya bofu, mashallah, mashallah, hudjibiwa. Wo dami basi, wo dami mba mndru basi. Wo dami mba mndru na la muhogo na ndrovi basi, basi, basi. Waka mndru wasatse na somo, wo mndru ulo Maka, wo Madina, wo Egypte, asomo basi, hwamba hudjibiwa, hudjibiwa teka ngusomo. Nambiye eka ngoishiyo, eka yiri mdhwahiri wahe ziumbe, ye mtrume, ye irewa, ye Kur'ani waye, yanikwe swauti ne ladha, nguisomo, e yapvo kodjo kambadje, yapvo kodjo kanambiyadje, nambiye, ye udjwandza urohe yapvo da, ye kuna tsolala, ye udjwandza ubuje yapvo, eka uhisha mtrume ngusomo, ay, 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 eka uhisha mtrume ngusomo. Ha? Ngofikiri udjola wapvo. Mngu nadjaliye, rimwishe yesoma mbepvoni. Yo mengoni mwa ze neema zilo mbepvoni. Mtrume Dauda ngudjoka udja mbepvoni yadje yasome Kur'ani hauka ni kwa sauti ndjema rishi. Yapvo mengoni mwa ze neema bo mze wakati mtrume adjoka udja mbepvoni, wakati adjoka udja mbepvoni yadje ngusome Kur'ani. Ya Latif, ya Khabir, angalia ladha. Yeka mtrume hadja mbepvoni, bo mze ngudjibizwa ndo alo mbepvoni uka, "Salamu alaikum ya ahlal janna." Watukufu mlo harimwa mbepvo ya Mnyezi Mungu, wandru pia wadaza. Rana ume, rana ashe, tsi hala pvasa ngamdjo uona mtrume live, direct. Yapvo yo live, yeka tsi ubanda hari ngo isho audio, no. Engono duniani pvwalo télé, pvwalo internet ya direct. Engono duniani pvwalo en direct, mwanadamu yafanya kutsudjwa mbepvoni, e yafanywa ni Mungu direct, kutsudjwa mbepvoni. Yapvo wandru ngwaono mtrume direct, rana ume, rana ashe ngwaona we mze. Wakati idjo ka utrangaziwa ka, "Salamu alaikum ahlal janna." Eza djiri ndazi, Mtrume Muhammadin swallallahu alayhi wasallam ngudjo ka usome Kur'ani pvasa ili mdjibiwe mwone ladha. Ya salam. Oh, ya, ya, mimi, ya mtoto, mndru kutoto latsa, mndru kutoto, mndru kutoto kadje, mndru kutoto bia mndru msho kadje, si ya ba ntswandza nile. Ani, mndru kutamba ntswandza nile, ntswandza nile, ntsula, mndru mshambe na rile, ba hindwa, hula, mba madjini, no, no, matawa, eza djiri ndji. Harimwa sekondi pvanu mtrume ngudjo ka usome Kur'ani. Ya Allah. Mradja wone mtrume pvo yasoma. Ngale ladha, ngale ladha, ngale raha, ngale raha, ngale raha iyo. Ya Allah. Mnyezi Mungu narinike ladha iyo. Mnyezi Mungu naridjaanlie ridje mbepvoni rione ze neema izo. Mungu naridjaanlie ridje mbepvoni rione ze raha. Mnyezi Mungu naridjaanlie ridje mbepvoni rione ze neema ne le turu ilo. Ya Rabbal Alamin, ya Rabbal Alamin. Basi Abu Jahal enda bwanda ya pvahanu pvala ili ridjo handisa ye temu, au kamba ngarivumbuo mtrume, ngariswaliao mtrume, ridjo undjia harimwa ye temu ndrondrondro. Basi Abu Jahal enda bwanda pvahala, nguishilio mtrume asoma. Hatso kantsi, Abu Jahal hakantsi nguishilio. Nguwa ngudode marshidja. Abu Jahal kafiri hakantsi nguishilio. Tsi hale, hatsona Abu Sufyani hadja. Wakati Abu Sufyani nge kafiri. Abu Sufyani wakati nge kafiri kadja silimu Abu Sufyani. Hadja. Trrr. Bahe Abu Sufyani, Abu Jahal Musa. Ipvanu esha upveha pvanu ndi, ukodjo tsa ndi pvanu. Bahe Abu Sufyani Musa Abu Jahal, epva hweza upveha pvanu ndi, ukaudja urende, ukautsa udja tsa ndi pvanu. Abu Jahal amba, tsikaudja nishile Muhammad mbapvi ba ngusomo, ye utsodo soma pvo masiwa dja kantsi pvanu ngusomo, tsikaudja nishile mbapvi hwesoma mbapvi. Bahe amuzise ba Abu Sufyani zo pvanu ndi, bahamba ata ba, ntsoka udja nikentsi mbapvi nimwishili. Ya Allah. Angalia ladha. Wo kafiri Abu Jahali. Sha hadjusa zenga watango ndo akentsi pvanu ishile mbapvi pvo mtrume asoma. Ufatuze ye mwisilamu wandzo mtrume, udjibwani mtrume, eka ngu mwisho yesoma. Angalia, eka ngu mwisho yesoma. Yaani angalia ladha udjo kahiona. Ya Allah. Ha, ola Abu Sufyani hakantsi, yena Abu Jahali hakantsi, ngwaishiliao mtrume asoma. Tsi hale, pvadja mndru adambwa Shuraiq. Shuraiq hadja, halaula Abu Jahali, halaula Abu Sufyani. Ipvanu ngamtsaho ndi pvanu. Pvanu rikantsi pvanu ngarishilo Muhammad, mbapvi ba ngusome Kur'ani pvanu. Bahe wewe ngotsaho ndi, ba, ishili shanipveha pvanu. Shanipveha pvanu ntsoka udja nikentsi nishile mbapvi Muhammad ngusoma. Ya Latif. Tsi hale Abu Lahabi hadja. Ya Allah. Bade dinu udjisa, bade dinu udjisa, bade dinu udjisa. Tsi hale, yaani, alahula hadja. Wala Abu Lahabi alahula hadja, wala hadja, subhanallah. Hayini mndru ngutsola hula hadja, wala alahula hadja, wala utsamba, tsikaudja nimwishile, tsikaudja nimwishile, tsikaudja nimwishile, tsikaudja nimwishile. Ya Allah. Baanda pvo, waishiliye hata, Mtrume sallama hakausoma wan najmi. Isha hadisi, Mtrume hakausoma wan najmi idha hawa. Mtrume hakausoma sura iyo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والنجم إذا هوى. ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى. Mtrume ngusoma sura, والنجم إذا هوى. Basi hawaswili hata mwisoni. Mtrume, hawaswili hata mwisoni mwe sura, basi yambe ndrini, فاسجدوا لله واعبدوا, na msujudie Mnyezi Mungu mumuabudiye. Ye aya, omwisoni amba, فاسجدوا, na msujudie Mnyezi Mungu. Pvahe Mtrume hadjuha ngusujudi. Mtrume hadjuha ngusujudi. Abu Jahali pvala yakantsi hula. Na Abu Lahabi pvala yakantsi. Na Abu Sufiyani. Kwadja, wasa, shaitwa kashitsi kotsi duniani hunu. Wasa wadiwaza ze taabu no wadui wahawo na Mtrume wadiwaza pia. Sha pvo Mtrume yasoma hata yawaswili aya yamba فاسجدوا, na msujudie, Mtrume hadjuha ngusujudi. Abu Jahali wadjuha pva wadungu ye ritmu, pvatsina hwandza. wadungu ye ritmu pvwatsina ukusudi, wadjuha pvawo, wanyama wasujudi. Ya Allah. Ya salam. Wadjihundru wasujudi. Wadjihundru wasujudi, wola Abu Jahali, wola Abu Lahabi, wola Shuraiki, wadjihundru wasujudi. Pvahi Mtrume swallallahu alayhi wasallama, yikatsudjuwa kabala ngapvo wandru pvala udingoni hula wakantsi mahala pvala wamwangaliyao na indrini. Mtrume sallama, awe yasujudi, hadjusa she hitswa, Mtrume ngwandzo yakauhe yakentsi ndro, hatsoona Abu Jahali hule. Harudi awono Abu Lahabi, aya, Abu Jahali, awono Abu Sufiyani. Wala hadisa, awono Abu Jahali, awono Abu Sufiyani, awono Shuraik, awono mababa kwa makabala, wasujudi pva, wanyama. Mtrume hatsohumiwa. Apve wana wasujudi, Abu Jahali tsola sujudi. Abu Lahabi, Abu Sufiyani, lo wasujudi. Mtrume hatsohumiwa, hawangalia dja, hawangalia. Mtrume hadjibu, hawangalia. Pvahe Abu Jahali wadjusa she hitswa, wasa wadjusa. Basi hata wadjusa she hitswa, waono Mtrume. Apvo waona Mtrume, yawaona, wakaza ze nkalizi. Kodjo ze nkalizi ne ze ndrabo. Abu Jahali, ko ngutsandza onese kaide shefu. Abu Jahali hakaza ze nkalizi. Tsena nkalizi ndjeu. Tsena ndrabo ndjeu. Abu Jahali apvo yaona Mtrume yamwona Abu Jahali ambe, ya Muhammad. Utsifikiri pvanu risujudi ye Mngu waho. Hai. E pvanu Mtrume yahuzisa ndrongo ntsi. Ko Mtrume kadja uza ndrongo. Abu Jahali hatsosipita amba, bo Muhammad. Utsifikiri pvanu reka usujudi ye Mngu waho. Sha pvanu resheleye masanamu yahatru Uzza, nele sanamu la Hubali pvatsu rika uyasujudi. Kutsona zada, yenyi ndo sujuda masanamu da. Ko nyi henda myabudiya, yenyi usujudiya mandasi. Ye mana mwasujudi hama Mtrume hindri. Ye mana mwadunge ritmu mwakaza emihono pvontsi, mwakaza uso pvontsi. Za barindi. Yo nde aya wiyo, yo nde Kur'ani wiyo, yo nde ladha yahe Kur'ani wiyo, yo nde ladha wiyo, wiyo. Yo Kur'ani na ladha, itso wa roho wasujudira wandzana kwadjandza. Izo, yo nde ladha, sha Abu Jahali hakandza teze nkalizi zahahe, yo nde mana pvokao, wala makafiri, wawafikia na uka, na mwishi rangu leo, ritsido hudja, remwishiliya. Beka mndru ngumwishiliyo, ze ndrongo zahe zila, ngarudjoka zila kweli. Ze ndrongo zahe zila, ngarudjoka zila ndrongo za kweli. Sha ngari miengawo karitsumtsaha. Eyizo, yapvo eka mndru amwishiliya, ye namna ya fasaha Mngu yamninka yakohweleza, ye namna Mtrume akoyisoma, yawe problème, sitsondja rimdunge, sitsondja rimuamini, sitsondja rikubali ze ndrongo zila, napvo karitsumwandza, karitsuzitsaha, yapvo nariwafikiane, ritsido dja pvanu. Wawafikiana, watsido henda, wawafikiana, ukana, watsido henda wamwishiliya. Sha kwadjashinda, wado bwandaliyana, usiku Abu Jahali ngutso bwanda enda isha mbapvi. Usiku wa tsidji Abu Sufyana bwanda enda isha mbapvi. Izo piya, wadja wambiya owana hawo. Wambiya no wandruwashe hawo Maka, watrangaza. Aya yambadje, وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون. Wala makafiri wambiya owana hawo walo Maka, wambiya owandruwashe hawo kana, yo aya Kur'ani, Mngu nde urambiyo, وقال الذين كفروا, wamba, wala wakufuru Mnyezi Mngu, owatswandza wadunge za Mngu na Mtrume, wambiya owana hawo, neze fami, no wandruwashe hawo, لا تسمعوا لهذا القرآن, mtsidwenda mwishiliye Kur'ani inu eka Muhammadi nguisomo. Eka Muhammadi nguisomo mtsende mwishiliya. No wandru wahahe wala wanikwa fasaha ya huisoma na uyeleza. Eka nguisoma mtsidwenda mwishiliya. Mtsende, eka mwishiya Abdullah bin Masudi ngusomo, mtsende mwishiliya, mtsende. Eka mwishiya Umar bin Khattabi ngusomo, mtsende. Mwishiya Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu ngusomo, mtsende. Mwishiya Uthman bin Affan ngusomo, mtsende. Mwishiya Abubakar Siddiq ngusomo, mtsende. Mwishiya wandru wa Muhammadi wala ngwaisoma, ba wala wandru wanikwa sauti. Wandru wanikiwa fasaha. Eka ngwaisomao, ngwayelezao, enamna hayo. Mdru tsondjiya hadungu. Mdru tsondjiya hawo amini. Mdru tsondjiya hawo kubali zila zahawo. Na pvo si kartsuwandza rizikubali, ngarandzo ridwamba zila ndrabo, ngarandzo riwayenge, kartsuwandza rizikubali. Hayizo, لعلكم تغلبون. Eka ngamwandzo mshinde Muhammadi no wandru wahahe, basi mtsiparo waishiliya. Be problème, eka mdru awaishiliya, ye fasaha wanikiwayo, eka mdru awaishiliya, ye namna wakoheleza, ne namna wakohisoma, mdru tsondja haamini zila ndrongo hazidungu, mdru tsondja haamini za Mtrume, mdru tsondja haamini zila Abubakar Siddiq yahamba izo, na mtrawe. Izo watowa publicité uka, mtsudo ishili, waziyo wana hawo. Eka wono mwana ngondo ishili, ya, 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 trawa. Eke mwana amba, pvanu ndjamba namuamini, sha mtsoda naishiliye niwone ze ndrongo zahe, ye mbaba ushembeza, ye tawa, uwo mndru kala uza, weka umwishila apvo basi, apvo basi. Eka utso mwishila nkado ndzima, nkado mbili, apvo basi. Apvo asa hauvuru, yapvo basi, yapvo basi, yapvo basi. Haizo, wakautale fitina ilo, ili wandru watsudo onda waishiliya. Izo zidungwa hata ziwaswila pva, astaghfirullah alazim, ili ridjo undjo harimwa ye darasa, iyo itsoenda hata pvasa iwaswila pvasa, zindrongo ndizo izo, zila Abu Jahali, na Abu Lahabi, na Abu Sufyani, na Shuraiki, na ndopvi, wakaudofanya Maka wetsaze publicité, izo nde zatso waswila pva, izo itso continuer hata pvasa iduna yinu, yahe le secret caché. Ze habari ndizo izo, udjo parisa mndru, ambiye mndru mshe hahe uka utsudo ishiliya fundi. Utsimwishiliye Djibril wala, utsimwishiliye, ngizo, utsimwishiliye, ze habari ndi. Okay, ka umwishiliya nkado mbili ndraru, apvo basi, ngutsodjo uvura, ngudjo uvura, apvo basi, ngodjo andza, ngodjo djibiwa na ze ndrongo zahe, ngodjo andza udo zishiliya. Haizo, solution ndi, tso ratawa, tso mrantsi, tso mrantsi. Haizo, iyo ngodjo ishiliya hata pvasa. Exemple, ntsukandza ntowe exemple, iyo ngizo hata pvasa ngodjo ishiliya mndru, ngodjo ona mndru ngudjo hambia zo ka, ipvanu ye problème, eka mndru ngumwishiliyo, mndru tsuelewa, pvanu eka mndru ngumwishiliyo, haeleza, zindrongo zundja mndru hitswani, pvanu eka mndru ngumwishiliyo, mndru yetsovura mndru, we, badi yo nde namna. Zindrongo ndzo zeleziwa, ye mravurwa, yandji harimwa eza Mungu, yandji harimwa eza mtrume. Izo zitsoeneya hata apvasa zidja pvanu. Yo nde mana pvoko ntsoeshelea uka ngapvo mwanamme yambiye mdrumshe wahe hadisi yoyo, ntsoeshelea ezadjiri wakati mtrume. Ndizo izo, ntsoeshelea aya iyo. Mndru yambiye mdrumshe wahe uka, pvanu ishiya bo mdrumshe wahangu, e problème, utsiparo ishiliya e bwana ola. E mdrumshe hamba ntsimwishiliye ze habari, kwa mtsona mwishiliye basi, c'est simple. Hambe problème, eka mndru amwishiliya nkado ndzima mbili, yapvo basi, apvo basi. Eka utso mwishiliya nkado mbili, apvo basi. Izi ndrongo zo tsondja mndru hata, mndru tsandza ndo zidunga. Yaani, yapvo e solution utsiparo mwishiliya. E solution utsiparo mwishiliya. Haka pvoko ngwadjuo zindrambao zindza kweli. Pvoko ngwadjuo kamba zindrambao zintsi za hangu ndjatunga. Ngwadjuo ka zindrambao zintsi za mbaba hangu. Ngwadjuo ka zindrambao zinu za Mungu, zinu za mtrume. Ngwadjuo ka namna nelezao. Oye Mungu ndiye arikusudia releze namna inu. Wandru welewe. No kwatsurandza. No ngwadjo uriyenga. No ngwadjo djibwa nasi. No ngwandzo ambe sina ndrabo. No ngwadjo ka izo kweli zo ramba. No ngwandzo ambe siwayi. No ngwadjo ka izo ramba usi ndrongo za kweli. Yapvo wafanya apvo solution. Watiye mdehasha. Watiye mharibati. Watiye mgubanyo. Watiye mbahuma. O wandru watsirishili. Uko ngwadjo ka edjo dja haishiya apvo bahi zisa. O ngwadjo ka edjo hudja harishiliya apvo basi. C'est fini. Yedjo hudja harishiliya un, deux, trois. Apvo sa ndrongo zisa. Yapvo zila ndrongo zidjo humdjia, pvoko haelezi wandru helewa. Ye aya yeni imdjia, zihadisi zimdjia, emahadisi yamdjia, apvo asa helewa. Apvo ngwazidjuo, yapvo ombihanyo nguo ndapva, omharibati nguo ndapva, ndo tambihanyo ho dahoni, ili wala mratsishiye, utsimwishiliye, wala tsi mndru mwema, wala djao, ili watambihanyo. Ayi, ehamba etsi mwema, etsi dja, yeribule rishiye. Ndoko, c'est la démocratie, la démocratie. Kutsunandza, etsoni bula unishiliye, tsombula nishiliye, c'est bon, basi, mbula ishiye basi. Yatsinandze, ndjamba nike maele, ndjamba nike ndrovi, nguni yengo, tsombula ishiye, basi, natoshiye makalima, basi, mbula ishiye makalima, basi, mbule liberté ishiye makalima, basi, rione, eka za Mungu ngazidjo humdja hwetsoni, awe zaho nde zidjo ndja hwetsoni. Na lazima rikekeli. Hayizo, pvanu iyo nde namna bo watukufu rilio kana, pvanu ngasi harimwa ye haki ne batwili. Eza Mungu ne za shetwani, ndo kwashindanao. Hayina mndru ngufanyo ka, mtsishiliye zila. Ze habari ndrini au ka, eka hweleza, ngazidjo hundjia, ngodjo elewa, ngodjo elewa, ngodjo redadje. Wona hadisi yo, yo ngiyo hama mndru mze tsuo, ili ndjo ndja harimwa épisode apvasa, mndru mze tsuo, yadja kahishiliya muhadhara, basi hanambia uka bofu. Leo handa nakahwishiliya. Sha mi ndjaparo hwishiliya, au ka mi tsosha uka hari fundi ngwambo ushamfu. Bahi tsidja tsishiliye makalima bo fundi namna kamba. Ena mna wakambe dara. Ntsondja imani. Tsidjilaumu. E madhambi nafanya bo fundi. Pvala pvasa mwendo natubiye. Pvala pva mna swara kambili. Hamba badi wandru wanu ngwambo ndrabo. Pvanu ntso isha mndru anambia uka utsiparo mwishiliya ba wangu tsamba ushamfu. Tsamba, tsabu tsidja pvanu bo fundi ntso isha eza Mungu na mtrume hweleza hata mimi wami, e roho inu indjia mahaba, tsa ndisodjibiwa ne dini. Hamba, ha, badi kweli shetwani ngufanyo ha, tsamba, wi, yo nde kela he dunia. Yo nde kela he dunia. Yo nde kela, yapvo ngwadjo utiya, ili utsishiliye, au ka wadjo ka ini saya, udjo enda hwishiliya. Yapvo basi. Yapvo ngodjo amba utsende ba pvo ngwambo ushamfu, ngodjo uziya. Utsende ba pvo ngutsamba batani. Ili utsende, ye mbuliya pvo amba ngwambo batani nde ishiliye waya ishiye batani. Yo nde question leo. Hwamba fundi ngwambo batani. Embuliye mdrumshe waho yeshiliye la batani riwone. Ya mesurer, yawone. Batani utsi batani, uwone. Mbuliye mwana haho eka kweli ngo myengo, hantsi ouyenga mbali. We kumwandza, mhantsi mbali. Hwamba izo amba ubata, ye mbuliye mwana haho, mbuliye mbe, eshiliye uwone. E mwana haho ngena akili. E mwana haho ngena akili, ngudjo shinda mesurer batani na tsi batani. E mwana haho ngena akili, ngudjo shinda djuwe za kweli na za ndrabo. Ngudjo shinda djuwe za Mungu na za mtrume. Ngudjo shinda djuwe za mwanadamu yatunga na za kweli. Mbule mwana haho rishi. Mbule mdrumshe waho, mbule mwambe mdrumshe waho ka ishiliya rishi. Ishiliya, wakati uwone, ya mesurer yawone. She mana udjo trendini ila tsishiye, udjo rendaje ili umlatse, hudjuwa uka haini saya yadjo hishiya. Ye Kur'ani yo yotsovura mndru. Ye hadisi za mtrume zo uvura mndru. Ye dini ya Mungu yo uvura mndru. Haizo eka yeleziwa, yo undjiya mndru ndrondrondro. Iyo nde mana pvokao, iyo ye makafiri, wambiyo wana hawo no wandruwashe hawo ka e solution, watsidwenda weshila mtrume, watsimwishiliye mtrume, watsishile maswahaba, ba weshila une fois, deux fois, yapvo basi wasa wavurwa. Haizo ngariswaliyao na upveha ze salamu oha mtrume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ngariswaliyao na upveha ze salamu oha he khairi wahe ziumbe mtrume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Haizo ngaridjo handisa e darasa apvasa inu, ngaridjo handisa e darasa apvasa, ngaridjo handisa ye épisode apvasa. Ikao karitsina dakika zindji bo watukufu, ngarindjiyao ze habari zahusu e masahaba wa mtrume, zahusu mtrume Ibrahima alayhi salam, ne zahusu Sara, ne zahusu Hajara, zontsi pia ngaridjo zindjiya apvasa inu ze dakika besho kazitsi zindji. Bismillahir Rahmanir Rahim, mtrume Ibrahima alayhi salam. Risa riwono zindji zahusu mtrume Ibrahima alayhi salam. Mtrume Ibrahima alayhi salam, mbo rasa rawona zindji zamhusu, riwono Hajara izo yafanya, ne madji ya Zamzamu, ne zadjiri, riwono wakati yakandza atsindze mwana hahe, mtrume Ibrahima, riziwono pia, riwono zindji zahusu mtrume Ibrahima, riwono emfaume Miswiri, riwono zindji na zindji. Riwono eza Namrudha pvo yasanikwa le dundi, nezo yafanyila mtrume Ibrahima mtro harumwa mndro, riwono zindji na zindji ngarendeleyao. Baanda apvo mtrume Ibrahima apvasa inu ngarelekeyao, rende radjuwe e suite no mwiso wawo idjindru lambwao Namrudha. Ngarendo rawone le djindru lambwao Namrudha. Ye woyi Namrudha, e woyi ndopvi, riwone omwiso hahe ezidjoka humhundra. Mtrume Ibrahim alayhi salam, baanda yasa yaroha Maka, yasa yaroha hula, hasa haredjeyi emdrumshe wahe woyi Sara, hasa haruzukiwa mna mwana wambwa Ishaqa, na apvo wasa ngwao wandru maduhazi. E baanda apvo mtrume Ibrahima alayhi salam hakantsi ho dahoni, hasa hawaswili, ili ridjo udjuwa ezahundra linu djindru lambwao, nda linu djindru lambwao Namrudha. Basi mtrume Ibrahim alayhi salam, atadjo waswili, mtrume Ibrahim alayhi salam atadjo waswili. Hadja kantsi ho dahoni, ndaye ne mdrumshe wahe Sara ngwalao mba hindru, baanda wasa wazaya ola mna mwana Ishaqa, pvo yaka mdru mduhazi, alo mdru koko Sara, yabushiriwa, yazaya. Mngu yakandza onese duniya, uka mdru atsidjitsindze twamaa, mdru atsidécourager, uka kadjazaya, ngena maha mindji, ba Mnyezi Mngu nde upvo mdru mwana, mdru djo hapvitsi maha 20 raye djazaya, Mngu hadja haunika mwana, mdru djo hambilwa uka eka no paro zaya, mdru hadjazaya, mdru djo hambilwa ngena problème mbani kana uza, mdru hadjazaya, izo piya Mngu hakauriso. Baada mtrume Ibrahima yakantsi walao mba hindru. Baada mtrume Ibrahima alayhi salamu yakantsi walao mba hindru, yakantsi ngwalao mba hindru. Tsi hale pvwadjiliwa ni mdjeni. E mdjeni nda mwedje. Pvala randja timizi hula, mdjo nisamihi ntsitse kisondo randja hula. Pvala riziya o wakati e malaika wala wane wahadja, wambushiriya uka nguzayo, halafu ndja mwambiyani iho e malaika wao wahenda. Tsidjao? Mfikiri ka ndja diwaza ndja mwambiyani opvanu yapvo. Tsimwelezani e malaika wane wahadja, mtrume Ibrahima yafikiri uka wala wanadamu, yawatsindze mbuzi, yawalekeziza, yawahaleshe shahula, watsuhula, halafu hadjoka wala malaika, handja uhara, wamwambiya uka riubushiriya, uka mdrumshe waho Sara nguzayo. Halafu hawambiya e malaika wane wala, wambiya uka sisi, karitsubaki hunu, karitsupve habaya hunu, sha pvanu rirumwa rende rangamize ye kaumu Lutwi, halafu ndja mwambiyani izo e malaika wao wafanya. Tsidjao mfikiri ka ndja diwaza. Ngamfikiri ya ukana opvahanu yapvo ndja mwambiyani iho e malaika wahenda. Ngamfikiri tsiziya yapvo ndja mwambiyani uka e malaika wende nda hupvi. Ndjamwambiyani ezadjiriya e malaika wao. Ya izo yaweka ndjadiwaza, apvo ngebidi ritimize pvanu yapvo, ngeri rendeleza dunga. Yapvo karina udjuwa rendeleza Namrudhe namna fao, au Mtrume Ibrahima, au Sara, au fulani, au Zainab, pvatsina uka ndjatimizi yapvo. Amfikiri, au ntriye kiswa indrwadji. Ntswandza ntriye kiswa indrwadji, raha ne djatimizi yapvo. Amfikiri, ngamdjo unesheleza harimwa ze commentaire yapvo ka etsi wahitsi mwambiyani, ihwe malaika wane wao, wabushiriya Sara, o uzade uka nguzayo, e malaika wao, e pvala wende nda hupvi, e pvala wafanyadje, amfikiri ndjamwambiyani hadisi. Amfikiri ndjahina mwambiyani, wala mba kudjarambiya, wala mba djaubo fundi, kudjawahi warambiya, ritimizize rudjuwe malaika wala wende nda hu. Halafu nge ridjuwa hendeleya, naam, yapvo ndo mahala eka ureziya, ndjahina vumbuwa. Basi e malaika wanu wambiya Mtrume Ibrahima ukana, nde Kur'ani ngelezao, إنا أرسلنا إلى قوم لوط. Wambiya Mtrume Ibrahima uka pvanu ripvehwa oharimwa e kaumu ya Mtrume Lutwi. Hauka e kaumu ya Mtrume Lutwi, ngwaona twabiya mbi. Mtrume Lutwi hawatola mawaidha, hata waharaya kwatsuelewa. Ye kaumu iyo wadjitiya harimwa ushamfu na ufisidifu, e hazi walo nayo wanaume, ngwatsungorenga wanaume, yaani l'homosexuel, l'homme avec les hommes, c'est à l'époque de prophète Lut. Halafu ye communauté iyo, dans l'époque de prophète Lut, eze twabiya walo nazo iho, omdjini waliyo iho, no mahala waliyo iho, wala Mtrume Ibrahima ngwambiwa, e malaika ndo wamwambiya uka, pvanu ripvehwa, wala malaika wanu, wala daika Jibrilu alayhi salam, wala Mikailu alayhi salam, wala na malaika waili ntsudjuwa nda wapvi, wa malaika waka wane, sha ntsudjuwa nda wapvi. Zahe Jibrilu nge pvahari daika Jibrilu. Ngapvo wasa tsena, sha ntsudjuwa nda wapvi. Zahe waka wane e malaika wao. Halafu ngwamwambiyao Mtrume Ibrahima uka pvanu e kaumu Lutwi, o mahala iho Mtrume Lutwi, hawatola mawaidha hata basi, kwatsukiri. Kapvatsi mwanamme wandzo yalole mwanamme hama ndaye. Wanaume watsungorenga wanaume hama ndawo, wefanya she itrendwa sha l'homosexuel, sha twabiya mbi, dans l'époque de prophète Lut. Watsungofanya ze twabiya mbi izo. Halafu pvanu, ripvehwa, rende iho, rende rawangamize, she problème, karina kaudjuwa riwangamize, mpaka Mtrume Lutwi hatowa ushahidi, ho hanywani hahe, nkado nne, yapvo ngarendo rawone situation, hauka Mnyezi Mungu hawambiya uka, ngamwendao iho. Sha eka msamlauliya Mtrume Ibrahima, mumbushiriya uka e mdrumshe wahe Sara ngudjo kauzaya, msamroha iho waliyo, ngamkontinyeo, mwende harimwa omdji wa Amura, mwende harimwa omdji wa Samamura, mwende harimwa emidji iyo, mwende mahala Mtrume Lutwi yaliyo, mwende mwangamize wandru wao, sha mtsiwangamize, raha Mtrume Lutwi yedja mwambiyani uka izo kweli o wandru wahahe ne kaumu yahahe, ngwaona twabiya mbi waharoziya. Halafu e malaika wala wamwambiya Mtrume Ibrahima. Pvahe Mtrume Ibrahima alayhi salam. Mtrume Ibrahima, tsidjibu ze salamu zahanyu, tsamba wa alaykum salam. Mtsuna mwana yatsola pvala Jamaluddin Abdu, ngutsamba fundi we kudodjibu si we salamu re uraze salam. Izo mzidjibu, tsidjibu randzo mwando. Yapvo eka mwandzo haina udjora salamu ntsododjibu, yapvo ye darasa kena henda. Pvanu mi tsodjibu nkado ndzima, wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ihisa. Sha eka mwandzo haina udjora salamu ndjibu, yapvo sitsoka harimwa salamu hata ze dakika zise. Ayizo, basi, iyo nde mana wambilwa uka eka mdru awono mdru ngulomba hindru, mdru kado mra salamu, ukapvo ngomdéranger, mdru ziya halemba hindru randzi, ukapvo ngodjo mdéranger, eka ngulomba hindru ndo mra salamu, kazireno. Awono mdru ngutawazo, mdru kado mra salamu, ko ngutawazo, ngomdru salamu endi tsena, mdru tawazo, mdru kado ra salamu ya mdru tawazo. Awono mdru lomba hindru, mdru kado mra salamu, ko ngomdéranger, ngudjo kandza adjibu yadje yakalwa. Ayizo napvo ngebidi adjibu, mdru kamra salamu. Huwono mdru towo darasa, wawotsi utsompapiza, salamu alaykum, salamu alaykum, salamu alaykum. Yapvo ngudjo kaudjibu dje darasa. Ayizo. Yapvo tsidjibu nkado ndzima ihisa. Eka mre salamu nkado ndzima pvo mwandoni pvala sazihisa. Ayizo, eka rudjo angalia, basi wala malaika, wambiya Mtrume Ibrahima uka ngwendo wangamize omdji uwo. Pvahe Mtrume Ibrahima amba, إن فيها لوطا. Omdjini iho, mwendo mwawangamize, Mtrume Lutu nge iho. Na Mtrume Lutu wo mdru wa dini, wo mdru amini Mnyezi Mungu, wo mtrume wa kamili, na ne famiyi yahahe, o wana hahe yawazaya, wo wana wa dini, o wana wa Mtrume Lutu, wo wana wa dini, wadunge dini, waamini Mnyezi Mungu, waamini Mtrume Lutu. Yapvo ngamdjo mwangamiza wandru wao, ye Mtrume Lutu ngudjo kaukadje. O wana wa Mtrume Lutu wamuamini, wadunge dini, ngwadjo kaukadje. Pvahe wala malaika wamwambia ukana, ngaridjuwao bo Mtrume Ibrahima. Ngaridjuwao ka Mtrume Lutu nge yuko. No wana hahe wamuamini, ngena wana, wanashe. Ngena wanazidjana, wanawashe wahahe ya wazaya, Mtrume Lutu haza wanawashe wane, hatsoza wanawashe wane. Hamba ngena wanawashe wane ya wazaya. Wale hadisi yao. Baanda luno wanawashe wane ya wazaya wala, she mdrumshe wa Mtrume Lutu, isho shetwani. Emdrumshe wa Mtrume Lutu, iyo nuhusi. Emdrumshe wa Mtrume Lutu, iyo adui. Emdrumshe wa Mtrume Lutu, uwo ngudjo kahangamiya, uka uwo nge pvwadzima ne makafiri, nge pvwadzima ne maadui. Sha Mtrume Lutu, ngaridjo humhifadhwi, raye ro wana, ngaridjo wahifadhwi, utsikane harara, ye aya yamba ukana, إن إبراهيم لحليم أواه. Hakika Mtrume Ibrahima ye mndru wa irumbi, hauka hatsoesheleya emwananya Lutu, haesheleya Mtrume Lutu kanga yuho hatsangamiziwa. Mtrume Ibrahima kana irumbi, weshe ukanga wendo baya mahala, haesheleya uka, tsabu ngapvo mndru lo yuho yatsangamiziwa, tsabu fulani yatsangamiziwa. Ngono, isho ndeshe imani, isho ndeshe irumbi, sha mwanadamu. Haizo ebada wendeni, ye malaika wane wala, wa continuer, wakaudzuba ogharimwa omdji wahe kaumu Lutu. Baanda malaika wala wakahenda, wende surwaya za wanaume, majeni, mabogosi. D'accord ? Nganyi yapvo, na mbweze zo ndrongo, ntsandza ndo répéter. Je n'aime pas de, ntsandza ndo répéter hakubali ndrongo muhimu. Eka idja ndrongo muhimu, ndapvo ndjo hi répéter, ni répéter. Basi ndrongo muhimu. Sha ndrongo ntsandza ni répéter, amdjo nenda haraka. Basi wanu malaika, wende surwaya za wanaume mabogosi, wanaume majeni, yani watswenda surwa za wanaume, yani majeni, yani 20 ans, 23, 25 ans, 30 ans, uladi sawu, 30 ans, kwadjatimizi 40 ans. Sha ngwao majeni, à partir ya 20 ans jusqu'à 35 ans, wanaume majeni, mabogosi, ndrondrondro. Halafu wadjikaza usiha ho mdjini, hahe kaumu Lutu, wadjikaza usayo. Baanda wasihao, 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 waparisa harimwa shiunga wana wa Mtrume Lutu. Wana Mtrume Lutu ngwao hondze, ngwalimao, ngwarengao ndrovi, ngwarengao mhogo, ngwalalisao, ngwarengao mhogo, ngwarengao shahula, wende wapishe mbaba hao. Ndo wana wa Mtrume Lutu, wanawashe, pvala ngwao hondze, ngwapvuwao zindru na shahula, waurwaye na zindru, wabalosa ho mdjini, wende wapihe odahoni wala. Wawono owanaume wala wane. No kwatsudjuwa ka wala malaika. Pvalo wana wa Mtrume Lutu, kwatsudjuwa ka wala malaika. E wana Mtrume Lutu ngwazidjuwa nda. Malaika kwatsudjuwa malaika shondri, kwatsudjuwa ngwashao kama malaika. Sha wawono wanaume majeni, na wala malaika, sha wadja surwa za wanadamu. Pvapvo wawone owanaume majeni mabogosi wala wasihao ho mdjini, owana wa Mtrume Lutu warambiyo, wapveze wende wahimisa owandru wala, wamba enga mwendo ndahu, enga mwendo ndahu, enga mwendo mwafanye, ye na mtawe, wahe wala wamba, ngarendao ho mdjini ho, halafu ngarendo rawone wandru mbapvi ho, owanashe wala wamba, ayi, kamtawa. Ayi, ngamwendo mdjini ho, na mtawa, mtsende ho. Wala wamba eza djiri ndri. Wala malaika, wozi seza djiri ndri. Wamba, ayi, ndo mdjini ho. Yo, mdjini ho. Yo. We mmonani, wanaume mabogosi ya madanyi. Ayi, basi. Ngamdjo urikishiwa. Basi, basi. Kamna henda mshanani tsena. Kamna upasha moto tsena. O moto, kamna upashiya tsena. O moto, e kamna ndza mupashiye. Basi, ngaudjoka na mfere. Hayi, eza djiri ndri amba mtsisayo. Wanashe wala wamba, wala wandru wamba, ashe ngarendao. Wanashe wamba, eka ngamwendao, msagiri ngamdzubao iho. Yapvo kayiri, eka ngamdzubao ho mdjini ho, wandru uzisa mndru wambwa Mtrume Lutwi. Basi wandru udzuba ho dahoni hahe, ba iho ndiho mdjo uvuka. Eka mdzubu ho dahoni ha Mtrume Lutwi, yapvo ngamdjo uvuka. Na wanashe masikini kwatsudjuwa ka wala malaika. Wala kwatsudjuwa ka wala malaika, walona nvuu, malaika wendesiwao, kwatsudjuwa sha, waono wanaume mabogosi. Wamba, wandru uzisa, e pvala oha Mtrume Lutwi, enda hu, wandru udzuba iho, wandru ulala oha Mtrume Lutwi, sha wandru kwalala daho lasa tsena. Ba eka mlala hosi uha, ngamdjo hata ke wapvo masihu yapvo, ye. Omdjini iho danger, mtsise iho, mtsisihe harimwa mdji wa, ye ntsi iyo mwendao iho danger, ye ntsi iyo danger, iho bur, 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 danger iho, iho. Pvahe malaika, wandiso ishiya zesu, ngwazidjuwao, sha ngwairengao ze ndrongo ngwaishiya. Owana Mtrume Lutu wamba, basi. Namwende, eka msi mahala fulani, mwaswili pvo bangweni, wandru pvira djau, ho dingoni, au djau, au ho usoni, wafanya djau. Halafu e nyumba ya mtrume Luti ngiyo yapvo. Wandru wenda mwaremo mlango djiko, wandru lala iho. Ha? Ndo wala wanawashe ngwamwambia uka, wandru lalo hatru. Bo hatru, iho mtrume Luti. Wende wambie wandru watawe ze twabia mbi zo. Wende wambie wandru watawe ushamfu halafu wandru lala iho. Ha? Mtsikubali mlala ha mndru mradji. Mtsikubali mlala ha mahala hundru wadji, ba mwelala hundru wadji, basi, ngamdjo hanga roe masihu yawo, ze ndrongoo zise, eh? Iho zo twabia zahawo handza wanaume. La hawla wala quwwata illa billah. Wala malaika waishiya zila swifa, wana wa mtrume Luti waishiya zila habari, aya. Wakaza usa ho mdjini. Wala malaika wadja wanaume mabogosi wadjikaza usa ho mdjini. Arendza tu, wasa ho mdjini. Aya. Basi pvo wendao, pvo wendao, na mabogosi wala. Ya habari ketsi nyangu. Pvoko omdji hula, ha mtrume Luti, omdji uwo. Ye ntsi iyo wakaya, nde ntsi wakaya, ya ho ushamfu ne indrini le fidjo iyo. Eto ketsi nyangu. Zabarindi, hauka pvanu mdjini ho, wo kwandza mwanamme, pvala hata mtrume Luti amba, namrenge wanawashe mlole, wamba kwatsina haja na mwanamshe. Kwatsutsaha mwanamshe. Astaghfirullah lazim. Mtrume Luti amba, هؤلاء بناتي أطهر لكم، تزوجوا. Amba, o wanawashe waho umma, wahangu, kadjaka ukusudu wanahe basi, banati, yaani ndo wanawashe waho mdji kamili, wahe ntsi. Hambiyo wandru ka, namwishili. O wanawashe, wadjaya pvo mdji djupvanu, wadjayo harimwa entsi inu, namrenge wanawashe, mwalole, mkenyao, ba Mnyezi Mungu haumba wanaume no wanawashe, mdje mke pvwadzima, wandru wamdjamba, bo mtrume Luti, إنك لتعلم ما نريد. We ngodjo izo randzao ka karitsina hamu ya wanawashe. Ngodjo kasi karidjo djibiwa na wanawashe. Nde kaumu Luti, wambia mtrume Luti ka ngodjo kasi isi karidjo djibiwa na ndrongoo za wanawashe izo. Ye mtrume Luti amba, ezo mwandzao ndri? Wamba izo wandzao basi, ndo wanaume. Wanaume na wanaume. Izo ndizo ziwadjibiao, inde twabia hawo, inde kaumu iyo, inde levisi hawo, ndiyo wandzao. La hawla wala quwwata illa billah. Haya, mtrume Luti iza baraka tsi nyangu, wala wandru wadjikaza usa ho mdjini, ngodjuwe mabogosi yale. Baanda wadjikaza usa ho mdjini, mengoni mwe hatwari. Ngodjo parisa uka ze ndrongoo izo ngizo hata pvasa, ngodjo parisa wanaume majeni, wanaume majeni, mdjo nisamihi, ba le secret caché, lazima zido hambwa, mdjo kanga wadjo unerveha, wadjo hundeya, eka, e bahati ndeka kwatsatso ndja pvasa harumwa ze commentaire wandiso nshaga. Amiswiri, e bahati ndeka tsi wahitsi timize darasa, apvo yo yambwa bahati. Eka tsi wahitsi timizi e darasa, ndjaona mbeza wandru wandja yapvo, wanishaga, wanishaga pvaha wandeya mbapvi, pvo na ndje harimwa ye kiswa iyo. Yapvo tsivuku. Sha pvo e darasa yehisa ndjavuka. Yapvo maudu hondro shawo, lazima amdjodezwa mbapvi harimwa internet. Lazima. Owahe kaumu Luti kwana unipva nafasi. Kwana unipva nafasi. Kwana unipva nafasi. Ngwadjo hundeya ndrongoo wanisabote wanimenye. Ili ntsodaze hadisi yo tsido iheza. Basi, mengoni mwa eze secret caché zitabishao ngodjo parisa uka hata pvasa, e hadisi ndiyo, ngodjo parisa wanaume mabogosi, wanaume wa majeni, ngodjo parisa wanaume majeni mabogosi, madjisa tengweni, wanaume mabogosi madjisa tengweni, madjisa bandani, wadjo djise ka mndru harenge mwanamme ola hamloze mwanamshe wa mndru, mndru wadjo djisa, ye mwanamme ola kange ho dahoni, hakantso bandani ngwangalo tele, mndru andjiya wo ndru ye mwanamme bogosi wola pvola ngalawe tele, mani, nga wanaume mko mndru santo kali, bogosi la mndru la stahiki yaloziwa dahoni yake bandani, bogosi la stahiki like biro, like ntsi, bogosi la stahiki otengweni lihantsiwa, halafu ngotso djidja uhundru ye hatwari, ngotsonda uhundru wanaume mabogosi wa miraya na midji, wastahiki, wakentsi mabangweni, wakentsi harimwa nyumba ndjema, hudwandza utunde uhundru pvala, e mabogosi wala, pvala ngwatsungo bogosewa. Ha? Pvala ngwatsungo bogosewa. Pvala ndizo, ngwatsungo bogosewa. Pvala vushe sur vushe. La hawla wala quwwata illa billah. Pvala mwanamme o bogosi, mwema, pvoko eka humono, bogosi mndru kushangayo le bogosi djema djema, hudwandza utunde ngotsonda uhundru. Le bogosi lila, pvala basi, pvala ngutsorengwa ni mwanamme hama ndaye, hamnyamiza, ha. E bogosi la mwanamme la kiri la moto la 20 ans, bogosi la mwanamme la 25 ans, bogosi la 30 ans, bogosi la 35 ans, hwende ngonyamilo mbani haho. Mwanamme bogosi hama ndawe, la hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Hwende ngonyamiliyo bani haho. Hau ngonyamiliyo mndru mbaba haho. Non, non, c'est la honte ça. Ngonyamiliyo mndru mbaba haho hasibabu ya mapesa. Hasibabu yuka ngudjo kaudika mapesa. Au mndru anikwa gari. Non, lazima ekoli yambwa. Lazima zambwa, baga ça fait la honte ça. Ça fait la honte. Lazima zambwa. Non, ça fait la honte. Lazima zambwa. Besho ngapvo wadjo hausiu. Be shonga wadjo unerve ambe fundi hamba ushamfu, ili ntsudjo zamba, amdjo zamba ndro. Tsina haja, amdjo zamba ndro. Ba zo urisa, eh? Mabogosi wandzo ndo bogosewa. Bogosi wandzo ndo bogosewa. Bogosi la mwanamme wa kamili. Yaani, la stahikili kentsi bandani. Lipvamwa pvo bandani, mdru aoneka nde mwanamme bogosi wola ulo pvo bandani la kweli la bandani. Wallahi lazim. Ngizo kazi, namwambeze kweli, namwambeze kweli. Kapvatsi secret caché. Le secret caché, c'est déjà, zandiso pvenu, haze secret caché. Namwambeze kweli. Ngizo kazi. Kapvatsi ndo, namwambeze kweli. Il faut dire la vérité. Il faut dire la vérité. Ba izo ngazidjiriyo. Ngotsona mwanamshe harenge mwanamme, uka harenge le bogosi lila, likentsi bandani, bogosi la kisheo, la kisheo, mradi andza adje atunde, ola mwanamme katsutso tsengela ola mdrumshe, katsina haja naye. Mradi andza atunde, hatsoenda undru pvala la bogosi, ngalitsungo bogosewa. E mdrumshe ngutso ndjuse mihono, la hawla wala quwwata illa billah. Tsabu mi narenga le bogosi. Linu tsi bogosi, linu bogonsos. Linu ngilo na sosi, linu bogosi lilo na sosi. Mdru kutsoshanga, pvanu ndjadjuwa ka linu bogosi lilo na sosi. Sosi. Ngutowo sosi. La hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Ayizo ndo kama ndizo zo urisa. Ngizo kazitsi, weze kweli, ngizo kazitsi. Ngazirisao katsurisa. Ngazipatsao ibu katsupatsa ibu. Eno wabidi zambwa. Izo kwatsu zamba, izo kwana uzamba. Kapvatsi udjo zamba, kwana usubuti wa zambe. Harimwa internet kwana uzamba, internet kwana uzamba. Marengoni kwana uzamba. Wandru pvungo wahara, oka ngwadjuwao, oka ngwadjo udeziwa, hata ye bahati ndeka kwadjo ulwa wahafa. Ye bahati ndeka kwadjo ulwa ya wahafa, be ngerisao. Wallahi lazim ngerisao. Watoto majeni, ngotsoparisa, kutsuparisa wala ndo mabaye. Sha ngotsoparisa wala na watoto majeni, wanaume, wa 20, wa 25, wa 30, wa 35, watoto majeni, mabogosi, wastahiki, ho mirani, wadjisao. Mradi andza atunde ngutso undra pvala ngwatsungo bogosewa. Non, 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 c'est la honte. Ayo sina rendeleshe le ntsidjo répéter, baze dakika katsi zindji, basi bo fungo répéter, ntsoandza nirépéter, bismillah, ena reza. Baanda yapvo wola, wala wandru wahe, wala malaika wane, wadja ze surwaya za wanaume, mabogosi, wadjikaza usa ho mdjini, oharimwa ila kaumu Luti. Wadjikaza usa ho mdjini, yapvo wadjikaza usa ho mdjini. Ngodjuo, owandru wa mdji, wawono owanaume, mabogosi walawa, wadjikaza usa ho mdjini, wo mdji udjuhamo, ngodjuo, wo mdji udjuhamo, wo mdji udjuhamo, wo mdji udjuhamo. Wanaume walo harimwa mdji hula he kaumu Luti wa, aya, zitswa zi, aya, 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 aya. Haina mdru ngutsoamba, karibu de. Ye ba wala wadzubu da honda, haina mdru ngutsoamba, ye ba, haina mdru ngutso nge prêt, haina mdru nge prêt atowe mapesa, wala nge prêt atowe, no yahundre wala wanaume mabogosi wala. Wala disa, yadjo hundra wala wanaume mabogosi wala. Djo hundra wala wanaume mabogosi wala. Wandiso shindana, la hawla wala quwwata illa billah. Haina mdru ngushindano, watundu yo wanaume wala ngwado, wadjuo ka, ngwadzubao, oha mtrume, Luti. Wala ndro mdji wa nerve, ayi boy. Wadzubu hula, ola mdru pvokwe katswandza zila twabia. Wadzubu hula he mtrume, utsingo rambia wandru wahe ntsi zila twabia. Wadzubu hula he mtrume, elo tsikafa wandru. Wadzubu oha mtrume Luti, wasa wadzubu oha mtrume Luti. Yapvo edjo kaudjiri ndazi, owandru wa mdji wafanya système. Wafanya namna wadjo kaushinda warenge hata kwatsu ushinda. Halafu ye kaumu Luti, wadoka na fête ze samedi. Halafu ze fête zahawo zidoke samedi, apvo djioni, ndipvo lanswiri. Halafu ye fête yahawo idoka na mashindano, ye kaumu Luti. Ye mashindano yahawo ndayapvi, mashindano ya utowa masuzi, ye kaumu Luti. La hawla wala quwwata illa billah, Mwenyezi Mungu narahuni. Wakana twabia mbi za tumba mpaka, wadoshindana udjamba. Masuzi, ye kaumu Luti, wakana hazi iyo ze samedi pvo lanswiri, wohundjiliana hotrengweni, wadoshindana ze ndrongo izo. Ya pvili, wadoshindana werengo wanaume hotrengweni. Pvani tsi ndrongo ya dobwa ndaya. Iyo tsi ndrongo yaka ubwa ndaya, iyo ndrongo yaka live, iyo ndrongo yaka public kaumu Luti. Yaani wodja hotrengweni, warenge, wola arenge mwanamme wola, pvahe wola arenge wola, wola arenge, yaani wo urengana, wadorengana. La hawla wala quwwata illa billah, subhanallah azim. Wadorengana, yaani ngorengo woyi pvahe woya urenge. Yaani apvo ngwarenganao, wanaume na wanaume, ngwarenganao, woya arenge woyi, woya urenge, woya arenge woyi, woya arenge woyi, woya arenge woyi, arenge woyi. Wanaume na wanaume wadorengana. Halafu eka isa watimizi zila habari zahe kaumu Luti, ushamfu hawo, wo ushindana masuzi. yedjo djamba hakuu, wende yahundre coupe. Halafu ndeze samedi, izo ndeze samedi wado shindana, yedjo towa gwa, gwa, gwa hakuu. Epvo ko wasa waforolwa, la hawla la quwwata illa billah azim. Epvo wasa waforolwa pvo, ngodjoka kwatsina limite. Halafu udja, wadjuse mindru, wandise mashindano. Apvo iyo lilo bangwe la kamili lakayo harumwa e kaumu Luti, bangwe spécial, la udo shindana ema bwa, bwa, bwa yao. Apvo ngwadjao ladjuso mndru, bo, bo, bo. Haya, pveho ladjuso mndru, brr, brr, brr. Pveho ladjuso mndru, haya, atake iho, bo, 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 bo. La hawla, la hawla wala quwwata illa billah. Kweli zembi, ndezitesao, mndru ndo nisamihi ba, izo pia ngizo harumwa eziyo, tsina udjwa nikashi. Haina mba ndrongo yavumbulwa harimwa eshiyo, lazima nizambe. Tsina udjwa nikashi, mi ntsina kashima. Haina ndrongo yavumbulwa harimwa eziyo, neze tafsiri, neze hadithi, lazima zambwa, kapvatsi kashima. Bo fudo kashi, kapvatsi kashima. Bade kaka zambwa, sheka zambwa harimwa eziyo. Haini za hadjo harimwa eze ziyo, neze tafsiri, amdjo zamba, kapvatsi le kashima, ukayo ke tafsiri, kazambwao, kashima kapvatsi. Hayizo, eba ndapvo zadjiri ndazipvi, wala kaumu Luti, wabalale fidjo, neze mbiyo, wadjivuriza oha mtrume Luti. Wadjivuriza neze mbiyo, nele fidjo, wadjivuriza oha mtrume Luti. Baanda wadjivuriza hula ha mtrume Luti, wadjivuriza iho, wende wadjaza pvondze wahimi nde kaumu, watsodjaza ye ndziya. Ye ndziya idjaziwa. Ye ndziya ila idjaziwa hata wadjaza ze pare wabaya. Watolwa délégation ya wandru wandjiyo ha mtrume Luti. Wende waremo mlango. Wandjiya. Wambiya mtrume Luti uka ye ntsi kamili ngiyo pvondze yapvo. Mtrume Luti amba, ye ntsi kamili idjuha iza barindi. Wala wandru amba, ye ntsi kamili, o wanaume wahe ntsi inu kamili, no mdji wadjuha wontsi piya, e warende, ngo pvondze yapvo wadjaza. Mtrume Luti amba, e ngwatsahao hindri? Mtrume wala amba, ezo watsahao, ndo wadjeni, wahudjiliya ho dahoni ho, ba wadjuha formation, uka wadja wanaume, madjeni, mabogosi, wane, wadzubu ho dahoni ho, wadjeni, halafu wandru wa mdji, wandzo wadjuwe shawiri, wandru wao, wabaliwa usapvo bangweni, wende walomba habari, ba risifiwo ka wanaume mabogosi, ndo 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 wakantsi, ndo ndo ndo, wandru wa mdji ngo yapvo, ngwandzo wende wadjuwe mba habari. Ze habari. La hawla wala quwwata illa billah al-azim. Halafu mtrume Luti, ye katsudjuwa ka wala malaika. Yapvo ndo pvwalo deba. Mtrume Luti ye raha katsudjuwa ukana wala wandru wala malaika. Sha ye hatsoona wadjeni wamdjiliya. Ye ngufikiri wala wadjeni wapvira ndziyani. Ye ngufikiri wala wadjeni wapvira ndziyani. Watsona pvahanu pvolala, pvo waona owana wa mtrume Luti, owana mtrume Luti wawongoza uka wandru ulala ho dahoni ho. Halafu wana mtrume Luti wasa wadja, wadja wambiya mbaba hauka, owadjeni wanu riwawono ho ndziyani ho, riwagide, riwambiya wadjile ho dahoni hunu bo mbaba, walale hunu, watsudjofanyiwa twabiya mbi pvondze, ne wanaume waheze twabiya mbi izo, watsudjo wafanya ze twabiya mbi. Watsudjo wafanya ze twabiya mbi. Watsudjo wafanya ndrongo za uchafu hama ndizo. Watsudjo wafanya ndrongo hama ndizo. La hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Watsudjo wafanya twabiya mbi hama ndizo. Pvahe mtrume Lutu, ye katsudjo ka wala mitrume. Ye katsudjo ka wala malaika. Ye ngurengo ka wala wanadamu basi. Wala wanadamu basi. Wanadamu basi. Wadjeni. Sha, pvahe mtrume, pvahe wala malaika, wo kwadjamba raha uka wo malaika raha. Pas encore. Djibrilu dayi kadjarongowa. Mikaili, malaika wo wane kwadjarongowa. Na wo kwana udjuwa waadhibu wala wandru, kwana udjuwa wangamize wala wandru, hauka wambilwa uka mpaka mtrume Luti hatowa ushahidi nkado nne. Eka mtrume Luti hatowa ntemwe, hafanya témoignage, hatowa ntemwe, tsidji mlomba témoin, tsidji témoignage, tsi daupvi. Eka hantemwenye, tsidji hantémoignage. Tukatufuwa, vavo, malaika watsodjuwa, wamwambiye mtrume Luti uka, si mitrume, vavo, si malaika, vavo, ritsowangamiza, be rasa mtrume Luti kalaguwa, kalaguwa ka watru wahe, watru wayi, vavo kamtsodjuwa, mwaveleha shitru, vavo malaika wadaza, kwadjamba si malaika, kwadjarongowa, kwatsudjo fanya mba acte, kwatsudjo hangamiza, kwatsudjo fanya mba ndrongo, malaika wadaza. Halafu malaika watsoka ntsi kwa wadjeni, pvahe mtrume Lutu kadja wa forcer, kadja wambia ndrongo, sha ngutsona ma wadjeni, wapishwe mba hindru, wadjeni wanikwa wali, wanaume walangwa bandani, wanaume na wala malaika, mpaka hata watsidji témoignage, henda ila wala ndzi ya pvala témoignage, mpaka hatémoigner, atémoigner, pvahe wala amba témoignage, almuhimu, mpaka atémoigner, au mpaka atémoignage, omuhimu témoigner, atowe ye témoin ka izo kweli wandru wanu wangamia. Halafu, mtrume Lutu amba wanu wadjeni wahangu, ye Kur'ani ngelezao. قال هؤلاء ضيفي فلا تفضحون. قال هؤلاء ضيفي فلا تفضحون. Ye Kur'ani ngeleza, mtrume Lutu hawambia uka, wanu wadjeni wahangu, wadzuba ho dahoni hangu wandjilia, فلا تفضحون, mtsinipatsa aibu. Mtsinipatsa aibu, mi mtrume Lutu, mtrume wa kamili. Yambilwa katsidjilwa ni wadjeni, ndjashinda na wa protéger, wanantsi, mrengo wandru wanu, mwafanyia twabia mbi, mwende mwafanyia kaumu Lutu, mwende mwafanyia ushafu, mwende mwarenge wanaume, mwamba ngamlalo na wanaume, mwabuwe ze ndzia za hele vushe sur vushe, mwandzo mwarenge wanaume mada wanu, mwende mwafanyia twabia mbi za vushe sur vushe, mtrume Lutu hamba, هؤلاء بناتي أطهر لكم. يتزوج بنات. Hamba, o wanawashe walo harimwa entsi inu pia, wawo hama wana hangu. Mtrume Lutu ko ye kaumu yahe wo ngo hama wanahe. Hamba, o wanawashe walo harimwa entsi inu pia, wawo wandru wanawashe, waumbwa mdjodjo mwarenge, mwalole. Ola disao, mdjodjo mwalole, wanawashe wao, mke nao, mlale nao, ze ndzia za halali, Mngu ya mfe, Mngu ya zihalalisha, ya rendadje. Ngono hao, pvahe wala wandru wamba, no, karitsutsaha wanawashe. Ramba bo mtrume Lutu ngaritsahao o wanaume wadzuba iho, we ngoridjuo. Amba إنك تعلم, bo ngodjuo ze habari zatru, we ngoridjuo, wambia mtrume Lutu ka we ngoridjuo, kasi karandza wanawashe, bo mtrume Lutu. Ngoridjuo kaye sisi, yentsi inu, wanaume na wanaume, basi ngoridjuo kasi karitsina haja na wanawashe. Wanawashe wao ya Farao, na wadjisuke, watsidjisuke, ya Farao. Wanawashe na wadjikaye, watsidjikaye, ya Farao. Sha sisi, yapvo hata yalola, apvo katsulala na mdrumshe. Apvo mdrumshe, wakati mtrume Lutu, o wandru washe, wao ngwatsungo lala basi. Haza hao, ndo tsopiha ule, basi. Sha ndrongo za mdrume na mdrumshe, wo kapvatsi udjo hukome. Hauka wowo, nde ila kaumu Lutu. Basi, wanaume na wanaume, basi. Yapvo yedjo kautsaha ya rendedje yapvo, ngudjo dunge kaumu Lutu. Yapvo mwanamshe udjo kautsaha ya hundre mba ndrongo ne mdrume nde kaumu Lutu. Yapvo ngudjo dunge kaumu Lutu. Yapvo dahula ha shetwani, nde ya shetwani, ya laani wa ho dingoni. Sha usoni, iho zitsoka ekeli zaumbwa hata wadje wafe. Ye kaumu Lutu, wandru washe hao, e namna wakaya ho usoni, ya halali, itsoka e namna yazalwa, kedja komelwa, kedja bulwa, randzi suku yazalwa, hata wadje wafe, watsofa nizo, watsofa nizo, wazibala hwenda ho kaburini na akhira. Oko wandru mao, e kaumu Lutu, wo hamba iho karitsina haja niho. Yo kwatsina haja niho, wanu wandru walaaniwa, walaaniwa, kweli mwanadamu yalaaniwa tsi hindru. Kweli mwanadamu yalaaniwa ni Mnyezi Mungu tsi hindru. Kweli mwanadamu yalaaniwa tsi hindru bo wandru, لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم, subhanallah. E situation ngiyo ndziro, e situation ngiyo grave, ze ndrongo ngizo grave, o wandru wa mdji warenge décision, uka ngwavundzao wandjiye oha mtrume Lutu. Ngwavundzao wandjiye oha mtrume Lutu. Ngwavundzao, lazima ngwavundzao wandjiye oha mtrume Lutu. Ayo tsi débat. Wala warumwa wadje wa négocier na mtrume Lutu, wamweleza mtrume Lutu amba kena ukiri. Wanu wadjeni hangu mtsipatsa aibu, wanu wadjeni hangu no kena ukiri. Mwendza. Wendza, wandru wa mdji wadjaza pvondze piya, nde kaumu. C'est pas 10 personnes. C'est pas 20, tsamba nde ntsi kamili, yaani, ndo wanaume piya wa mdji. Rawa 10, rawa 20 ans, rawa 10 ans, rawa 20 ans, rawa 40 ans, rawa 60 ans, rawa 90, piya wadjaza, wadjaya pvondze harimwa e kaumu, wadjaza ze ndziya piya, wadjaza pvo mlango dju ha mtrume Lutu, wadunga ne mirondo yo hata wadjaza ze ndziya piya, ngwalindao warenge o wadjeni wa mtrume Lutu, wawafanyiliye twabiya mbi. لا حول ولا قوة إلا بالله. Ndjaparo ona mwanadamu yalaaniwa hama ndo wandru wanu. O wandru wandzao wa viole malaika. Mi ndjaparo ona hadisi. Malaika wa Mnyezi Mungu. Ngamwandzo mwende hata mrenge malaika mlale nao. No. Mi ndo wona wanadamu walaaniha. Mi ndo wona zinyama za wanadamu. Wanadamu waumbwa. Walo wangamia raha na zinyama. Sha mi ndjaparo ona madondro. Wende daraja, mwandzao, mviole malaika, malaika, ngamwandzo mviole daika Jibril, ngamwandzo mviole ye daika Mikail, ngamwandzo malaika wa Mungu, Malaika, no, mi ndjaporona. Hakika ngapvo wanadamu walaniwa, ngapvo wadjododja kaumu duniani pvanu, ngapvo wadjododja kaumu za ushamfu duniani pvanu, ngapvo wadjododja kaumu za poteya duniani pvanu, sha kaumu Lutwi, hakika mi ntsuona kaumu mbi ya ushamfu yatrende kaumu Lutwi. Mimi ntsuiona, hakika kaumu Lutwi. Ntsuiona. Mlona wandru washe, mwatsuparo lala no wandru washe wawo e ndziya ya halali. Sha wanaume basi. E mwanamshe yamba ngwandzo undre halali, yapvo ngodjo mbiyo kapvo do dingoni, hama wanaume, ani mwarende wanaume tsena, mwandjile ndziya haramu, sha ho usoni halali, yapvo kamtsina haja nizo. La hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Yapvo kwatsina haja wazaye. Yapvo kaumu Lutwi kwatsuandza wazaye. Yapvo ngwadjoka udo zayadje kaumu Lutwi. Ngwadjoka uzayadje. Yapvo ho zaya iyo ngiyo rari. Yapvo iyo, tsi nde hena mndru kaumu Lutwi. Yapvo ngwazaya, waibo fe pvo kwatsu zaya. Yapvo wo washashi waka udo zaya kaumu Lutwi, o waka udo zaya wo washashi. Wo wandru watsodjitolea uka walale no wandru washe hawo wado zaya basi. Walale ne wandru washe hawo wazaye, walale ne wadzadze hawo wazaye, uitobia basi. Mndru alale na mdzadze wahe, na mwanamshe wahe, wazaye, kwatsina haja nizo. Sha e besoin yahawo, ye hamu yahawo, ye envie yahawo, ndizo tobia mbizo. Hakika inu kaumu yangamia ndrondrondro, mimi hakika ntsuona wandru. Subhanallah. Pvahe Mtrume Lutwi, pvo yawono wandru wazingarao mlango, wandzo wabuwe, wandjiye, warenge wala wadjeni wane, Mtrume Lutwi hadjuha himi. Mtrume Lutwi hadjuha himi. Hazingara wo mlango. Ngu défendre wala watsibuwe. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Mtrume wa kamili. Mtrume wa kamili. Hadjuha ngu défendre wadjeni wahe. Mtrume Lutwi hahimi. Hazingara wo mlango. Wala ngwao pvondze ngwasindika. Gwa, gwa, gwa. Buwa bo Lutwi, buwa bo Lutwi, buwa mlango, buwa. Mtrume Lutwi hazingara wo mlango. La, wanu wadjeni, mtsinipatsa aibu wadjeni wahangu, mtsinipatsa aibu wadjeni wahangu. Mtrume Lutwi hahimi ngu hazingara wo mlango. Pvahe wala wadjeni, wala malaika, kwa wala malaika, Mtrume Lutwi katsudjuwa. Wola daika mdzima. Hamuzisa Mtrume Lutwi ka, bo mtuku. Ye wandru walo pvondze wawo, wao wandru waye, wao wandru wema, wao wandru dje. Mtrume Lutwi hamba, bo adje, wadjeni. Ngamnuzisa uka wandru walo pvondze wandru wema wadje. Ipvanu ngamdjoza wapve hapvo. Wao ngwandzo wadje wamrengeni. Nyinyi wanaume, nyinyi mlo yapvo wadjeni mwandjila hoda hona. Wao ngwandzo wadje wamrengeni wamfanyeni twabia mbi. Wao ngwandzo wadje wamrengeni wamfanyeni wandru washe. Wao ngwandzo wadje wamrengeni bo wanaume wamfanyeni wandru washe, walale nanyi wamfanyeni twabia mbi. Ngamnuzisa uka wandru walo pvo, wandru waye. Wao wandru waye, wao wandru wangamia. Wao wandru wangamia, wao kwatsufanya mzaha. Pvahe daika mdzima hamba hwishiya. Ngwarongozana, hamba hwishiya. Hasa hatemwanyi handa. Hwishiyo, ngwarongozana la malaika. Mtrume Lutwi hatemwanyi, hamba wandru wahe wasa wangamia, wandru waye, hwishiya. Haya, pvahe daika mdzima hambiya wa pvili, muzise tsena, muzise. E daika wa pvili harudi muzisa. Ye, wo wayi hau, wayi mbapvi titi, hau wayi namna indji, hau dje. Haya. Wayi mbapvi titi, wo wayi indji, wo wayi dje. Pvahe Mtrume Lutwi hamba wayi mbapvi titi. Wanu wangamia. Bo wadjeni wangu. Wanu wandru wangamia, wanu wantsi wayi mbapvi titi, wanu wayi swafi. Wanu madjindru mayi, wanu madjindru yalaaniwa, wanu madjindru mayi swafi, wanu wangamia wanu. Wanu haza utwabia mbi ngwandzo wamre warenge wanaume. Nampartage video inu, ili ze twabia mbi zinu mngwadjele zila, namwipartage, wayiwone, ikatowa nde mbapvi, sho muhimu waishiye message, namtsoipartage. Namtsoipartage ha windji video, namwipartage ha windji. Ba o ushababi usa wangamia, nampartage ndo, nampartage wadjuwe ze habari zinu. Nampartage video inu haku, ili o ushababi waishile video inu, rahandza rakwadjandza. Be sho ngwadjo urideya kapvatsitabu, namtsopartage. Eka kadjaishiya, sabu humpartage. Tsopartage. Namtsodo partage video. Eka haishiya, hufanye zawe. Eka kadjaibula ishiliya, sabu humpartage, humbesheya. Nambesheye ze video izo. Ba o ushababi wangamia, o wana wangamia, mashababi ngwandiso dunga twabia mbi na ushamfu na ndrongo mbi na hatwari. Subhanallah al-azim. Twabia mbi na ushamfu. Haya, e baada wendji. Eza djiri nda zipvi, narishiliye kiswa ba inu kiswa ilo muhimu. Inu kiswa, pvoko eka mndru nguono ezidjiriyo apvasa, e namna eze ndrongo zidjiriyo malahoni no mirani, mndru ngutsohisi o wakati wahe kaumu Lutwi. Mndru ngutsohisi o wakati wahe kaumu Lutwi, la hawla wala quwwata. Leze kiswa zinu ngizo muhimu. Eza djiri nda zipvi. Baanda yapvo, e daika mdzima hamuzisa tsena uka, e kweli, ngawe swiri, pvahe wola Mtrume Lutwi hamba, tsihwambiyo ka, o wandru walo pvondze yapvo, wao wandru wayi, wanu wandru walaaniwa, wa twabia mbi, wanu wasa wangamia. Haya, e daika mdzima Djibril, wola daika Djibril hambiya wala malaika uka, deux, Mwishiyao. Na pvala Mtrume Lutu katsudjuwa débat yendao. Ye katsudjuwa débat. Ye ngutso wadjibu katsudjuwa débat. Bada ika Djibril hambia wala malaika uka deux. Hasa han témoigner deux fois. Mwishiya, Mtrume Lutu hasa témoigner uka, e kaumu yahe wanu wayi wangamiya. Haya. Ye da ika mdzima muzisa. Bo Lutu, ya Lutu. Ye wandru walo pvondze yapvo hamba wo wayi wangamiya. Ani we namna wangamiya, ngofikiri ka ngwadjo utubiya, ngwadjo ushanje, ukana ushanje. Mtrume Lutu hamba, dawa, wadjo ka ushanje. Dawa. Dawa wanu walo pvanu, de kaumu inu, wadjo ka ushanje. Wanu kwana paro shanje. Wanu kwana paro shanje. Wanu wasa wangamiya, walaaniwa, wasisi, wasijiniya, warende hatsi hindru, wanu kwana paro shanje, wangamiya. Apvo iyo trois. Mtrume Lutu hatowa e troisième. Aya, hasa témoigner trois fois. Nganyapvo hau, ngamnidunga hondro hau. Mwandzo mdo nidunga ndro ze habari, mwandzo ze ndrongo mzimdjeni ndro. Baba nusudo isho ka kaumu Lutu. No, ngandzo releze. E wakaje, e idjirije, e zapvira. He, ndizo nandzao. Sha ntsuandza mdo amba hadisi bayi uka, risho karinga pvo wandru wambao kaumu Lutu, wakado fanya twabiya mbi wangamize. No, mwandzo mdjuwe, e waka ufanya, e wakaje, e malaika wadjaje, e malaika wa, izo ndizo nandzo mdjuwe, ngandzo les secrets cachés. Ngasana mwa ze épisode za mode, les secrets cachés. Ili zipvenulwa mndru aelewe ndro ye situation, she tsi ndo itsitso kadjaka, uka rido soma bo fundi, uka ngapvo kaumu Lutu, e wakaje, e waka ufanya, e zikaje, e idjaje, e mala. Iwa mwandzo mndru adjuwe hadisi namna ze habari zaka hudja piya. Zo piya ngizo harimwa ze, limrelewe, she tsitso kadjaka. Mwandzo habari mndru azelewe ndro. Baanda pvo, wala malaika, wamba, aya, hasa ha témoigner trois fois. Hasa hatowa ushahidi trois fois. Aya, wola daika Djibrilu de wa mwiso, de wa nne. Hamuzisa wola Mtrume Lutu, hamba, ya Lutu. Wamba wo wadjeni wandru walo pvondze yapvo wangamiya kwana paro tubiya. Wandru wawo, eka wado angamizo, wangamiya yapvo watsopvehwa baba yapvo, hau wafu yapvo, ye udjo kaje bo Mtrume Lutu. Mtrume Lutu katsuka wala malaika umrongoza. Mtrume Lutu hamba, badi tsidjo djibiwa. Mtrume Lutu hamba, badi tsidjo djibiwa. Eka wandru wanu wangamiziwa. Lutu, ikatsuka wala malaika. Badi tsidjo djibiwa eka wandru wanu wangamiziwa. Ba pvanu basi, wanu kwana paro tubiya. Hayini wana wadjo udja pvo tso dunga ze twabiya izo. Wanu ngwadjo hangamiza e duniya. Wala Mtrume Lutu ngwambia wadjeni uka, wandru walo pvondze yapvo, ngwadjo hangamiza e duniya. Hayina mwanamme ngwadjo humfanya ze twabiya izo, ngwadjo uzozana ze twabiya mbi izo, ngwadjo uzeneza duniyani, ze twabiya izo ngwadjo uzihantsi, ze twabiya izo. Mtrume Lutu hamba, mi ntsodjo andza wangamiziwa, ze twabiya zinu zise, zitsiparo dja duniyani. Aibo. Mtrume Lutu ye ngwandzo wangamiziwa, zitsidjo paro hudja, sha maskini zidja. Korri ziridi zidja. Zila Mtrume Lutu yalo mharanizo, hamba mi tsidjo djibiwa eka wandru wanu watso wangamizwa, wangamiya wafu, ili ze twabiya mbi zinu zise, zitsidjo paro hudja tsena za kaumu Lutu, sha maskini zidja. Zidja uka zadja, ngamzidjuwa. Zidja uka zadja, namdo djibiwe kweli. Zidja zila kaumu, zila Lutu, Mtrume Lutu yaka mhara, hamba wangamizwa, zitso paro hudja duniyani. Zidja uka zadja, wanaume, zidja uka zadja. Hayizo Mtrume Lutu hatowa ushahidi quatre fois. Ça veut dire témoigner. Ha témoigner quatre fois. Pvahe pvo ya témoigner e quatre fois, wola daika Djibrilu direct harongoza Mtrume Lutu. Na pvala Mtrume Lutu hahimi hazingaro mlango ngutsosindiha, ilo mlango utsibulwa, habaya, hahimi ngutsosindiha mlango. Pvo yatowa ushahidi ze quatre fois. Hatowa ushahidi, ha témoigner quatre fois, pvahe wola mtrume, pvahe wola daika Djibrilu, ye Kur'ani ngelezao, قالوا إنا رسل ربك فلا يصل إليك، لا يصلون إليك. قالوا يا لوط إنا رسل ربك فلا يصلون إليك. قالوا يا لوط إنا رسل ربك. Wala malaika watrendelwa ne daika Djibrilu alayhi salam wambia Lutu ka, ya Lut, إنا رسل ربك. Sisi uriwonao wamba si wadjeni raudjila pvanu, si malaika rarumwa ni Mnyezi Mungu. Buliya wo mlango ukentsi. Laisse la porte. Ndzo kentsi uone o mpira enamna udjoka urewa. Ya Allah. Ya Allah. Eka mwanadamu ze ndrongo zipvara ze madjaho ndo nkomiyo katsina shawiri. Hatsodwandza yangalie dja ye kumfa ya kunu Mngu ambesha ye kheri. Eba mndru kadje. Eba mndru kadje. Wakati mndru alo harimwa tabu na mashakata, mndru aono ka ze ndrongo zila kazina uparo kiri, basi harimwa segondi mndru atsona zikiri, hwambilwa haya, bismillah. Angalia namna mndru akoka, angalia namna mndru yako ukaye furaha. Uka harimwa besoin ya ndrongo, hwende mbio hata kasukira hata, harimwa kumfa ya ku, segondi Mnyezi Mngu atsounika. Angalia namna mndru akoka. Angalia namna mndru ako ukaya, eka mndru aho, ya Rab, Mnyezi Mngu nadjaanlie haina ulo harimwa tabu, Mngu amtoleze tabu izo, ya Rabbal Alamin. Haina ulo harimwa shida, Mnyezi Mngu namtoleye ze tabu ne shida, Rab. Angalia namna mndru ako uka, eka mndru andza afanye msafara hata mndru halemewa hende Egypte, kadjakiri hende Maroc, kadjakiri. Basi mndru ende hata ukiri, mndru awasu, angalia, eka mndru asa wasuli, mndru asa roha ho aéroport, namna mndru ako ndo angalia, mndru ende mndru, angalia namna mndru ako uka, angalia furaha. Angalia mndru akoka, apvo wenda Egypte, kedjakiri, wenda Ethiopie, kedjakiri, Maroc, kedjakiri, halafu usiku yakiri, ze ndrongo zakiri. Angalia namna mndru ka, mndru tso sabo ntsa kantsi. Angalia mndru akoka. Haya, wende hudéposer papier, hudéposer hula irejetewa, hudéposer haralwa, hudéposer, hwambilwa enda tsahe dossier sa udje, wende utsaha ya sa tsena, wende, urudi hwambilwa enda tsahe ya sa, wende utsaha, wende hudja, wende utsaha, huhangayika, tsi mndru amba, mndru hangayika, tsi mndru amba hangayika, tsi mndru amba hangayika, tsi djidji, comment on va dire? Usona usashitru, kusispara, ntrongo ya situation, wende hula mbilwa tsa dossier, wende hula tsa dossier, hata shitswa shidjaya ufanya 1 an, 2 ans, 3 ans, usienda hule, usiambiwa, usiende hule, usiende hule. Basi usiku wapara zile ntrongo zile, wakati wambilwa, bismillah, tsiyo, haya, ile wakautsaha tsiyo, mbele wakautsaha tsiyo unikiwa. Basi hata mndru adoni kwa mndru tsoka, yani, angalia namna mndru akoka, mndru tsoka, mabala hakarwa ya, angalia, wakandza mndru mme ya hulole, udjwandza mndru fulana ulole, katsukiri, ngutso uhaziza, uhaziza, urededje, urededje, hata katsukiri, hwenda hata udekoro, djamba, basi ndola inu kena paro kiri, tsi djidje, bo hatru watiya furaha, wahatru wamenye, mdzadze amenye, tsi djidje bamenye, mndru mshe amenye, hadi hudekuraje, basi zitso hudja direct udjambilwa kaya, ila ndola wakaitsatsa yo, bismillah renga. Ba angalia namna mndru akoka mndru tso, wa, hau wamba kutsuzaya, hwende lapitali ufanya traitement, tsi djidje, wambilwa kuno paro zaya, tsi djidje, wakati wadja wambilwa ka ngo zayo, rrrra, ya Allah, wakati wadja wambilwa ka, pvanu ngawe mhamili, ha, angalia namna mndru ako kaya, na pvala hwende ufanya traitement hata kazidjakiri, hwende lapitali, tsi djidje, ufanyadje, hunu kwa malala uhuli, wandru wa utsesheye maadui wamba kuno paro zaya, wa karibu wa décourager, hawa udji décourager, urededje, halafu udjwandza utunde pvala, udjwandza wende wa, pvala hata kutsomba ndrongo. Tsikole, pvala udjwandza wende lapitali ondo, ngawe na mbapalwi, udjwandza wende ni kwamba dala ule, ya udjwandza urende djipvala, ya docteur amba, sha pvanu ngapvo za nyumeni, ya za djiri, pvanu nga umhamili. Ha! Angalia namna mndru akoka. Ha! Ami mhamili. Ha? Kweli, ya, kweli, wi, mndru tso zinga manyi, mndru tsoka, mndru tsoka, mndru asa zinga manyi, hata mndru azinga manyi, haya ndizo, mndru asa zinga manyi, azinga, hata zile mndru akautsaha zitso hudja, badi mndru kadje. Pvo mndru enda mbio hata ya undre mba hazi, ende mbio undre hazi hata kadja hundra. Basi wakati mndru adja yo, hadjwandza bwe boîte lettre pvala. Angalia namna mndru akoka, mndru tso tremble. Mndru tso tremble, ntsudjuwa kama, hadisi yo nyi mparo idjiri. Yani ziparo mhundra, na misuri kanga pvo ndro ya pvo wendji za wahundra. Wendji harimwa nyi, ngapvo wendji wa ndrongo djizo ziwahundru, wanyi ngamdjo ushinda mdjeleze, namna mwakaya, namna mkokaya, namna nyukadje. Pvo ze ndrongo zenda hata za zinga manyi hawa, utsona solution wafanya hata uza ushinda, basi wakati ye kheri ya hadja. Angalia namna ukoka, hata mndru namba, eba nifanye dua, eba nipare wandru wa dahoni, hata mndru kati, eba nambiye ndo, eba nitrende nambiye ndo, eba nifanye dua, no, eba nambiye mndru mshe, eba nambiye mndru mme, eba mndru kadja, hata mndru kadja, hata mndru namba, mndru kadja, haya, udjwandza ubwe boîte lettre pvala utsonde papier ka, usaye ukubaliwe ila hazi. Ha, ale namna ukoka, ukubaliwe hazi, na pvala utsaha hazi hata uharaziziwa tsi dji urendedje uka, e hazi kedja kiri basi wakati wani kwa uzade wambilwa uka, usa uhundre hazi basi mndru kana furaha na, narendele darasa. Izo Mtrume Lutu, alayhi salam. Ye madji ya sanga wo madziro. Ye madji nga wo madziro. Ye hali ngiyo ndziro. Ngono, wakati ulo mwade bo mze wambilwa kakuna upvona, wani kwa malala, wendo lapitali hata. Tsi hale udjambilwa basi. Udjwandza unda fanya analyse, docteur, sha pvanu wade kautsi. Ha, kautsi. Usa upvona. Ha, wade kautsi, kutsina. Ye sukari, ye diabète, non, c'est bon, kapvatsi. Kapvatsi, kapvatsi. Ngono djo ule heni mba hindru. Na pvala ukauzilo utsile ntsuhoni. Angalia furaha. Angalia namna mndru akoka. Uka uzule utsile maele, utsile dja, utsile nku, hudwenda wafanyilwa analyse wambilwa uka utsile dja, docteur amba basi, apva ngododjwa ule, haina mbe ndo wandza. Ha? Amdodjwa nile ngododjwa ule. Sabari, yisa, wale wisa. Ah, hau yala mazetwani yaka hutabisha pia salawa, ba basi. Ha, basi. Wallahi mndru ka harimwa furaha, tsidji mndru abadja. Hata ntsudjua niswifu. Tsina ushinda niswifu e furaha mwanadamu yakoka nizo, inamna surprise kudjiliya mndru, sha e kiislamu yo hambwa kadara, nani kaitsi surprise uka yo idjivurisha, yo isa iumbwa Mungu asa haukusudia mwanadamu. Bahi Mtrume Lutu, ye habari ika hama, ika hama tsidjina bedje, eza djira Mtrume Lutu. Hauka ye, ani, hafiliha. Ngwandzo ya protéger wadjeni wa, ye katsudjua ka wala malaika. Ye ngudjo ona haya uka owadjeni wamdjiliya walala ohahe, warengwa, wafanyiwa twabiya mbi. Ye haelezwa ndo mdji kwatsuelewa, hahima zingaro mlango kwatsuelewa. Basi yapvo hata yadjo ishiya, ye daika Djibrilu hamba, "Inna rusulu rabbi." Si mitrume, si mitrume rarumwa, si mitrume rarumwa. Rirumwa ni Mnyezi Mungu, ridje rangamize owandru wawo. Pvanu rirumwa, ridje rangamize kaumu iyo. Sha rika ulinda, uzitowe ushahidi wawe, uzambe, ukana ngaridjo ka uwangamiza. Mtrume Lutu hatsosa kantsi hamba, hayi, itsuka mnamba hale tsivumwa. Mtsoni bula tsika ntsi tsimba ntsi zingara mlango hata indrongo yo nyango, pvoko dje katsitowa ushahidi, besha mwamba ngamwandzo ushahidi djana. Dju katsutowa. Mtrume Lutu hamba, e pvanu. E pvanu randzi wakati mwadja pvanu randzi djana, mlo pvanu, wandru watsingodja hunu wefa ndjau na deba mweniona izo pia, kamdjanambiya, randzi wakati mwadja pvanu mwendzanyu, mwaridi mwadja, mwaroha, mwaroha, mwahadja. Ye ngufikiri pvala ngondo watembe, na wala malaika ngondo ni zazi za, wala malaika. Wanu randzi wakati mwahadja pvo masihu pvanu ya, masihu ya djana tabasa, deje masihu ya sadja, leta singali djao, eh? Randzi wakati mwadja pvanu, itsuka mnombiye, hmm? Uka ngamwandzo mtowe ushahidi, badi ndrongo nyangu, Mtrume Lutu hamba, mimi, mba ushahidi wa nne, mi besha mwamba ngamwandzo ushahidi mille fois, ntsodjo katsamba, ntsodjo katsi répéter besha mille fois, wanu wayi, wanu wayi, wangamiya, ntsodjo répéter mille fois. Pvahe ola Mtrume Lutu hawambiya uka, ewa, apvo mbe wamdje mwangamize hao, wamba no, ripvehwa ridje riwangamize hauka, basi wa wandru wao wasa wangamiya ze ndrongo zisa. Halafu hawauzisa, Mtrume Lutu hamba, eya pvo ngwadjo kahangamiziwa ndi. Halafu mimi ndami no wana hangu yapvo karidjo kofanya. Pvake Mtrume Lutu hawambiya, wala wambiya, e aya ngamba indrini, ألا إن موعدهم الصبح أليس الصبح بقريب. Ntsudjuwa kaka mndru aporosomi aya iyo. Ngamndru aporosomi aya iyo, ngamfikiri. Ngamfikiri, ngapvo mndru leo yapvo harimwa nyi, yaporosomi aya iyo. Kude poroshesa aya iyo. ألا إن موعدهم الصبح أليس الصبح بقريب. Yaporosomi aya iyo ndo. Yeweshelo, yaporosomi aya iyo. ألا إن موعدهم الصبح أليس الصبح بقريب. Wala malaika wambiya Mtrume Lutu ka e rendez-vous yaho wandru wao, e rendez-vous yahe kaumu yahaho iyo, ne le baya lidjoka uwahundra, maudu watasi, maudu wasubuhi. Maudu wasubuhi, ndapvo le baya lidjoka uwahundra, le baya ilo ngalidjoka uwahundra, maudu. Ye maudu pvo tasi kaitsi karibu, pvahe Mtrume Lutu hamba, e pvanu ngamwambao, hwamba maudu pvo tasi. E iho ndahu, hamba iho karibu, karibu ndahu. Wawo kapvwana upvira mzaha, ngwadjo ndja hunu. Wawo ngwadjo pasa mlango uwo. Kweli Mtrume Lutu halemewa, kweli Mtrume Lutu haoneswa baya, hakika Mtrume Lutu haonesiwa baya, Mtrume Lutu haonesiwa baya kweli, Mtrume Lutu hamba maudu pvo tasi, e iho ndahu, iho hule, tasi, elinu tasi la ndahu, maudu pvo, ai, wo ngwadjo ndja hunu apvasa, ngwadjo uritimizi pvanu, ngwadjo urangamiza pvanu apvaha, mtsambe ngamlindao subuhi, ba kaitsi za tasi, ba wo, wotsi wandru wa udo wanika pvandza, wotsi wandru wa uwanika muda, wotsi wandru wa uwanika minuiti, fatuze uka hari ngamlindao hata pvo tasi, yapvo ririki, ezidjo udjiri pvanu apvasa mtsi, enye. Aizo, awika honeso ka Mtrume Lutu ze habari kweli, halemewa, haweleza hata, Mtrume Lutu haonoka kapvatsi shawiri. Mtrume Lutu haweleza hata, haonoka basi, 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 kapvatsi pvo taliya, kapvatsi Mtrume Lutu hasa haonoka basi, wasa wangamiya, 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 ze ndrongo zisa, zisa, zisa. Baanda yapvo, wala malaika wambiya Mtrume Lutu ka, فأرسل بأهلك بقطع من الليل. Ngodjo roha ye masihu ya leo yanu. Ndapva tsi hale pvanu. Ngodjo roha ye masihu ya leo yanu. Halafu ngodjo baliya e mdrumshe. Aywa, ngodjo baliya o wana إلا امرأتك. Badi mdrumshe waho. Ye mdrumshe waho wo kutsina ruhusa umbaliya, hauka mdrumshe waho ilo djindru kafiri. Ye mdrumshe waho uwo djindru kafiri. Mtrume Lutu halemewa masikini. Haeleza wandru hata ze twabiya mbi zo zenda hata zidépassé, Mtrume Lutu hakika zimtabisha, ndrono ndo ze ndrongo kazidjaka nyangu, zika ndziro. Baanda yapvo ribakisha na dakika ntsashi, tsi hale yapvo, il reste quelques minutes, ngaridjo utimizi. Dakika ntsashi nde zabaki, il reste quelques minutes, sha naridunge ndrono ndo mbapvi, ba ze dakika zibaki, dakika ntsashi. Baanda yapvo Mtrume Lutu hasa halemewa, halemewa ndrono ndo, we malaika wambiyo ka ngodjo roha ye masihu ya leo yanu. Pvo masihu pvanu, ngodjo baliya wana haho. امرأتك، أهلك, nde wala nde famille yaho, wana haho, no wandru wa amini. Yaani, wanazioni weleza uka o wandru wa amini Mtrume Lutu. Ye maha ya enshi djumwa ufanya darasa, waharaya ufanya ze twabiya mbi zo. O wandru wa amini Mtrume Lutu, wamuamini, wamdunga, kwadjatimizi hata 12 personnes. Kwadjatimizi 12 personnes. E yapvo mwanadamu ngudjo ka ubaki hata fanya. Mndru ya enshi narambe maha djana kamili, 100 ans, maha djana. Hweleza wandru hoto warantsi twabiya mbi hama ndizo. Ngwatsu rantsi, ngwatsu ngwendelea ze twabiya mbi. Kapvatsi ye ukubali, tsotsi ndo wana haho wewe, ndo wana haho basi, ndo wana Mtrume Lutu waye, ngapvo wamba na bese trois personnes, wandru wararu basi, kaudawonao basi, yaani, kwadjatimi 12 personnes. Ebo, mndru kutsoka ba, maha djana ya kamili, maha djana, namberishi, 100 ans, maha djana. Utsotowa mawaidha, weleze wandru, warantsi twabiya mbi, na ushamfu. Hata watso mndru ya ukubali, hata mdrumshe waye uharaya. Eba mndru kutsoka fanya. Hata mdrumshe wa Mtrume Lutu, haharaya Mtrume Lutu. Yebo kutsoka badjete. Nde mdrumshe wa Mtrume Lutu, haharaya amini mdrumme. Eba pvo mndru ngudjoka ubaki hata ndi, ngudjoka ubaki hata ndi. Ye mweke mdrumshe waye haharo amini hata mdrumme. Ye mdrumshe wa Mtrume Lutu, yende yadwende yangariya wala makafiri. Mtrume Lutu ngutsolala pvo masihu wasihu. Pvahe Mtrume Lutu, hende habalaza aibu, hende hambiya wala wandru. Hende habalaza la Mtrume Lutu, hende hawambiya, hende hafanya, haina ndrongo mbi, e mdrumshe wahe haka pvadzima ni makafiri. Hadwenda ye watabisha. Hadwenda yefanye ze twabiya mbi nde ye wambiya, ukana mfenja na mfenja. Mtrume, nde mdrumshe wa Mtrume Lutu. Haharo amini Mtrume Lutu. Haharo dungeza Mtrume Lutu. Hahara, mndru ngudjoka fanya. Hata mdrumshe amreka haharaya. Subhanallah. Yabo ngudjoka fanya. Haya, wandzani wahara mndru, ze famille zihara mndru, ye ntsi ihara mndru, ilo kafa, ilo baya. Hayizo Mtrume Lutu, izo ndrongo zimdépassé, hamba non, non, wandru wanu kwana uporosha shi. Hayizo hambilwa yarohe yabaliye o wana hahe, she mdrumshe kana udjo mbali. E mdrumshe uwo ngwangamiziwa ndaye no wandru wala. Hayizo e ngwangamiziwa wo namnadje, baanda yapvo. Mtrume Lutu alayhi salam, hambilwa rohe, ngudjo hifadhiwa ne malaika, ngwadjo humuhifadhi. Mtrume Lutu haroha, habaliya o wana hahe pvo masihu, habaliya o wana hahe no wandru wararu wane wa amini, zayi kwadjatimu 12, hawabaliya, waroha, wambilwa waroho mdjini hula, wende wangariye Mtrume Ibrahima iho yaliyo. Wambilwa warohe, wapveze watapiliye Mtrume Ibrahima iho yaliyo. Hayizo Mtrume Lutu, pvala rawambiya nika nge wakati Mtrume Ibrahima sha Mtrume Lutu hanikwa utrume nge mahala hundrwadji. Mtrume Lutu hanikwa utrume nge mahala hundrwadji. Be Mtrume Ibrahima, apvo nge Iraki na Palestine, wakati ngondo Palestine, wakati ngondo Iraki, wakati ngondo Misri, Mtrume Ibrahima, ngwelezo e dini ya Mngu, ngende na Hajara, ngende na Sara, apvo wakati yo pvahe Hajara, nge Maka, Mtrume Ibrahima ngudwenda ye mwona hula. Baanda yapvo eza djiri nda zipvi bo watukufu, baanda yapvo Mtrume Lutu hambilwa yende yangariye Mtrume Ibrahima hula liyo hamna muda, hauka ye kaumu yahahe ngedjoka hangamiziwa, wandru wahe ngwangamiziwao, ye ardhi ngedjoka bihanyiwa, ngedjoka hangamiziwa, ze ndrongo izo, Mtrume Lutu hapveza roha balo wanahe, hapveza rambiyo, haka henda angariye Mtrume Ibrahima iho yaliyo, na ulinda yaone ze habari. Baanda Mtrume Lutu yasa yaroha, oharimwa ye ntsi, oharimwa omdji ula, hata yadjoroha, eza djiri nda zipvi, wanu malaika wane, wanu. Pvala raha pvo mlango dju pvala. Ola daika hatsobwa wo mlango. Eba ni Mtrume Lutu harohadje, no wandru ngwapvo mlango dju pvala, waziya. Ngapvo djandza djuzise. O wandru walo pvo mlango dju pvala, piya wadjaza ye ntsi, wabaya wo mlango wa Mtrume Lutu. Emnu kudjoka urohadje. Mtrume Lutu, e namna yaka uroha. Ola daika Djibrilu, hatsoambiya Mtrume Lutu ka, buwa wo mlango warentsi. Hamba, tsobuwa wo mlango. Buwa wo mlango. Yenga ridjo koroha dje hamba tso buwa wo mlango warentsi, buwa wo mlango. Buwa wo mlango udje ukentsi. E daika Djibrilu hatsoambiya Mtrume Lutu ka, buwa wo mlango udje ukentsi. Basi, kantsi ndo wanaho buwa wo mlango. Mtrume Lutu habuwa. Basi hata hadjo buwa wo mlango. Wandru wala wono mlango wababula. Wabala ze mbiyo ngwadjao. E daika Djibrilu hatsobeha pvi dzima. Mbe ndzima. Basi ile pvi ilo. Déranger ila piya yaka pvondze pvala piya. Watsofe matso. Yulo pidzima lahe daika. Wafwe matso. Hatsopveha pidzima idaika dja. Hatsopveha mna pierra. Yaani wala nguwa lauliyo. Ale! Na mbuo mlango. Wo mna pi. Hama ngwandzo ambe na mbuo mlango. Hama ngwandzo ambe na mbuo ndziya. Basi hatsopveha mna pi. Wala daika djibile mna pi mdzima hatsombe. Pa! Wandru waka pvala piya wafwe matso washemeza netawe warambiyo. Kwatsuwone ho wendao. Eza djiri ndazi. O wadjeni wa Mtrume Lutu ngapvo habari. Ngapvo yarema wandru nkode wandru wafwe matso kwatsuwona. Hayi, nda wala wanda, ngapvo yapveha nkode wandru kwatsuwona wandiso fe matso. Wandiso fe matso, warambiyo wa netawe, netawe. Ze habari zene ya wo mdji pvwandjiya harara, pvwandjiya, pvwandjiya harara, pvwandjiya uhara, aho, wala wadjeni wa Mtrume Lutu ya anga pvo baya, o mlango ubulwa, ridjwandza ritsengele yapvo, hatsopveha pidzima, wandru wafwe matso, wasa warendeha. Zirewe mdru katsudjuwa henda, wola hapvereho mdru, wola hapvereho mhono, netawe, wandiso te fidjo. Mtrume Lutu wakati ula, apvo situation isa ibuha, endziya ibuha, wandru wahafiliha ne débat, wahafiliha ne mahadisi, uka wandru waremwa mbeye, wandru wandiso fe matso, wandru warendedje. Mtrume Lutu yabale mdrumshe wahe, no wa continuer hwendzao, ngwarohao harimwa entsi waliyo, wapveze, warambiyo, wawaswili. Ye wanu wadoka ndahupvi, wanu wadoka harimwa entsi ya Jordan. Hayizo ye kaumu Luti owendji wakaya oharimwa entsi ya Jordan. Ngapvo wamba Jordan, ngapvo wamba Yemeni, Allahu aalam, ntsudjuwa ndahupvi. Mana ngapvo dalili zindji, ngapvo wamba Jordan, ngapvo wamba Yemeni, ngapvo wamba mahala hwendji wandru wakaudo zivumbua sha wendji wamba Jordan. Hayizo yapvo, baanda yapvo Mtrume Luti aroha, hakaenda yangariye Mtrume Ibrahim alayhi salam. Baanda yapvo e malaika wanu wakaulinda le tasi lidje, pvo Mtrume Lutu apvasa roha, wakaulinda le tasi lidje, watsoenda wazingara o mdji kamili, ndo mdji, ndo mdji wahe kaumu Lutu, utsozingarwa kamili, ye malaika wo wane. Haina mndru azingara e côté ye ndzima. Wanu kwadjakana uka wadwere wa upepvo we rendadje. Wanu kwadjaka herwa ntsi djidje. Kwadjaka herwa upepvo, au tsi djindrini, au tsi djidje. Wale wazadisa, eza kaudjiri, wanu watsoka unikwa punition ya tsuparo djiri duniani. E malaika wo wane. Haina mndru hatsoenda harimwa côté. Hadjusa ye arudhi hari ndo mdji kamili. Tsi nde dunia, ishandro, tsi nde dunia. Hauka pvo Mtrume Ibrahim aliyo kaudja komelwa. Yapvo Iraki kaudja komelwa. Yapvo Misri kaudja komelwa. Dahulo wandru wala wakaya harimwa o mdji uwo wadoka Jordan. O mdji udoka Jordan. Mahala hambwao Bahrul Mayyit. Na mwishiyenu. O mdji wakaya ye kaumu Luti, iyo ikaya oharimwa entsi ya Jordan. Bese ndo sha Jordan. E Kingereza Jordan. Ye Shifarantsa Jordan. Ye Shiarabu Al-Ordon. Ye Shiarabu yo hambwa Al-Ordon. Al-Ordon. Nde Shiarabu, Al-Ordon. Ye Shifarantsa, Jordan. Halafu mdji uwo, uwo udo apvasa yinu o mdji uwo, wo hambwa Bahrul Mayyit. Pvwatsorendeha bahari ya madji. Yo hambwa Bahrul Mayyit. Nde bahari ya mfo. Bahari ya mfo. Bahrul Mayyit, bahari ya mfo. Yapvo harimwa mdji uwo ngapvo nyumba pvasa zasa zawahwa, sha ye bahari yo itsobaki, bahari nkunku, ze nyumba zaho wandru wao ngizo ho ntsini mwe bahari yo. Ze nyumba zahe kaumu Lutu ngizo ho ntsini mwe bahari yo. Harimwa mdji, harimwa bahari hambwa Bahrul Mayyit, harimwa mahala karibu hambwao Al-Aqaba. Mdji uko hambwa Al-Aqaba, Al-Aqaba. Basi karibu no mahala iho hambwa Al-Aqaba, ye bahari yo tso hambwa la mer Morte. Yo hambwa la mer Morte, Bahrul Mayyit, bahari ya hafa. Ye bahari yo ngiyo yapvwata pvasa Jordan. Bwabwa la bahari nkunkunku ya Bahrul Mayyit. E baanda pvo eza djiri ndrini, basi wakahangamiziwa o wandru wao, e malaika wo wane, watsozingara ze côté nne, zaheye o mahala iho, yahe kaumu wakaya iyo, wahunuwa pvontsi, watsohunuwa pvontsi ye shepvandre sha ntsi o mahala iho. Watsohunuwa wo mdji kamili. Baanda wahunuwa wo mdji, kwatsatso wakausa wahafa djau, no. Wo kwadjastahiki watsofa djau basi. Wandru wahe kaumu Luti, wao kwatsatso ulwa djau wafa djau. Kwatsatso pveshwa upepvo wahafa. I arudhi, wala hadjusa hula, wala ibaliwa hata ihe yaho mayinguni, ndo mayinguni. Hwambilwa ihe yato mayinguni we. Wakahwikausa, wawapuliliye ho ngalapvo mwanadamu, mdru akaupuliliwa ho mbinguni usiha. Wakaupuliliwa ho mainguni ho usiha. Halafu ye ardhwi ike pvo dju mwawo, wo ngwao pvontsi ngwasihao, ye ardhwi ngiyo pvo dju. Iyo adhabu ndziro, wakaupuliliwa ho mainguni ho. Wadone mauti hata wadjoka usa pvontsi, wandru waono punition ndziro. Waono torture. Hauka izo wakaufanya tsi ndrongo nyangu, waono torture. Angalia eka mdru nguono apvo yafa udjau, unano mdru akoka. Eka utsoambilwa ngozamo baharini ngo ufo djau. Eka utsoambilwa ye udjango ndo hafe ngoono djau, unano mdru akoka. Fatuze, hoka waono mauti randzo mainguni, randzo winguni we. Wasa waoneswa ye mauti ka ngwafao. Wadosa hambapvi, yapvo ngodjoka ze roho zahawo zitsolawa raha wedja waswili, yapvo watsohufa raha wedjafa, yapvo watsohufa raha wedjafa. Mimi, ina mimi nona, yapvo watsohufa raha wedjafa. Hotsoheziwa ho hawani iho. Wahezwa uha dju iho, iyo tsi nyangu, iyo tsi situation nyangu, wahezwa uha dju iwe. Halafu ye ardhwi ikausiwa, ye ardhwi ngiyo pvo dju mwawo, wo ngwao pvontsini. Wadjuse matso waono she pvandre sha ntsi pvo sha wabaliya wasihao, nde she pvandre sha ntsi. Yo tsi affaire nyangu, waotsona she pvandre sha ntsi pvo sha wabaziza djau, kwatsuona djuwa wala mwe sha nde ardhwi wabaliya. Wadwangalia pvontsi wahundru ngama, ardhwi ipasuha piya. Kapvatsi ardhwi pvontsi, itsopasuha, madji maruvu. Ye ardhwi djusiwa apvo yabaki madji, pvoko ye ardhwi hontsini ngapvo madji. Hontsini mwe ardhwi, madji yalo hontsini mwe ardhwi. Yapvo wadwangalia pvontsi ngwatsungona madji, ngama nkuu yabuha na madji. Wabaliwa, apvo ngwatsungone mauti, yapvo iyo tsi affaire nyangu. Apvo watsuka wa washemeze, we, washemeze, apvo nosiha. Washemeze, we, walili, washemeze, hata wabaliwa hekeliyo, hata egwa, wawaswilishiwa harimwa ila ngama. Yakaya ndo ardhwi wazamiswa pvontsi pvala. Basi enamna wakauzamiswa, e ardhwi, enamna yakauwasankada. Ngala ardhwi yadjuswa pvo dju. Angala ardhwi yadjuswa to mainguni yakauredi ipuliliwa. Basi itsoka usankada wandru wala warendehe hama tsidjintere tsidjidje. Wasankadiwe dja. Basi ho sankadiwa wasihe. Ye ardhwi itsotsambala pvala wakaya wafu wangamia, e madji yala yaheya. Ze nyumba zahawo izo zitsambazwa, tsambazwa pvontsi iho, watsambaziwa ne ze nyumba zahawo, watsambazwa no muluku wahawo, watsambaziwa piya, wazama, e madji yawo yaheya. E bahari yo iheya pvo dju, e bahari yo itsobaka hata pvasa, e bahari yo yohambwa Bahrul Mayiti, eka hwende Jordan, ngodjoenda wawono pvahanu pvwalwe bahari iyo, ngodjoenda wawone e bahari iyo, Bahrul Mayiti, pvoko ngamwambio ka tsende hata harimwa entsi iyo, ngamdjuo entsi iyo ndrondrondro, ba tsende hata iho harimwa entsi iyo, ngamzidjuo ndrondrondro. Haizo, wandru wao wangamiziwa, e madji yao yaheya, e bahari iyo ibaki yohambwa la mer de, tsidji la morte, tsidji de morte, e bahari iyo ibaki. Haizo, apvo pvasa eka rido handza rangalie, Mtrume Lutwi hasa hawaswili Mtrume Ibrahima, watukufu, narindjie riwone ba pvasa, risaritimize kiswa ya wala malaika, risaritimize ndro ila kiswa ya wala malaika, risaritimize ndro ndrondro, kapvatsi bofu husumpia, ndjasumpia hata, wala ndjasumpia hata, risaritimize ila kiswa wala malaika, wakaudja wabushirie Sara uka nguzayo, apvasa inu ngaridjo undjio harimwa étape ya pvili, e ya pvili ndayipvi, wola mndru wambwa Namrudha, hasa ngufo, le djindru lambwao Namrudha, Mtrume Ibrahima alayhi salam, hasa nguridjulizo, ngaridjuwao ze habari zilio apvasa inu, ya ukana Namrudha, hasa ngufo. Baada Namrudha, hauka Zainab, arandja duwaza na mweshelendo, baada yapvo bo watukufu, ili ridjo handjeza mna dakika, pvapvi ridjo handjeza mna 1 minute, 3 minutes, mna 2, wakati usa uhisa, le temps c'est fini, sha ridjo handjeza mna 2 minutes, 3 minutes, Namrudha hadja ngufo bo watukufu, baada Namrudha ya hadja yafao, na mwishiye ndrondro, 2 minutes, ridjo handjeza 2 minutes, ili mwishiye ndro ze habari, on va ajouter 2 minutes, 2 minutes. Baanda yapvo ola Namrudha hadja ngufo, baanda yapvo enamna yakahufa woyi mndru wambwa Namrudha, hatsoka hufa ne le dundi linu, le dundi linu, le moustique, nde mna dundi woyi, woyi nde yatsoka hudja yauwe woyi mndru wambwa Namrudha, habaki ne le dundi linu ho itswani, haremwa ze nkabwa zila hata she hitswa shizimbi, she hitswa shihama vumba, Wola Namrudha haheya mavumba she hitswa, hasibabu ndeze nkabwa yakauremwazo she hitswa, baanda yasa yazimba zimba she hitswa, le dundi lila la mtrouble ho hitswani hata she hitswa shazimba, e mavumba yala yazimba she hitswa, she hitswa e mavumba yandiso pasuha, le dundi kalidjakiri uroha ho hitswani, heyini sa yapasuha pumba, ngalitsungo rudi tsena le dundi lindjia pvwandrwadji, haremwa hata she hitswa shiha mavumba mavumba yazimbi, ye mavumba yala yandiso pasuha, she hitswa shandiso éclater, ye matso yazimbi, le dundi lila lifanya hata o uso uzimbi, ye matso yahahe yazimbi, she hitswa shizimbi, harendeha, tsidji mndru kudjwamba dje, she hitswa shitsoremwa nkabwa hata, she zimba no zimba, no pasuha no pasuha hata, le dundi lila kalidjamba nafasi, litsoka pvala limfanyila massacre hata, hapasuha she hitswa shi éclater, she hitswa sha Namrudha, shitso zimba, shizimbi, shizimbi na mavumba ya nkabwa, ha mavumba ya nkabwa haremwa hata she hitswa shizimbi, wola ndola yamba ye Mngu, yamba hada yuka ye Mngu, hatsopveshwa mna dundi, e mna dundi uwo hamshindi, baanda e mna dundi uwo yamshinda, hangamiziwa hafu Namrudha, baada Namrudha yahafa yangamia, wola Zainab, kamdjadiwaza bo watukufu nganyi yapvo, Zainab binti Ali, Zainab mwana wa Ali, wakati mwanahe yakandza yaulwaya ho usoni mwa Ibnu Ziyadi, yamwambiya uka utsimkomeye, utsimtushe, yarantsiwa ola mna mwana, yabaliya ola mwanahe wondo zawo, hakaushiya Ibnu Ziyadi, hamwambiya ukana, pvanu zinu wafanya, wauwa o wadjuhu wa Mtrume, wafanye massacre yanu, harimwa entsi yinu ya Iraki.